Сырдык санаа арыалланан, кэрэ кэпсээн кэһиилэнэн, саҥа үүммүт күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ. Үтүө, сайдам, кэрэ күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арананнын күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэри быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр уонна бу чааска студияҕа эһиэхэ аранан үлэлии-хамсыы кэллибит. Биһиги ыытааччылар Аскалон Семенов, Нюргуяна Александрова. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн муус устар сүрбэ төрдүс күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэлник, аан күн буолар, саҥа үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бука барыгытыгар таһаарыылаах, ситиһиилээх үлэ күнүн итиэннэ нэдиэлэни баҕарабыт. Оннуттан буоларын курдук хас бэнидиэнньик ахсын биһиэхэ эти-хааны эрчимирдэр рубрикалаах буолааччыбыт. Маныаха бүгүн Марина Кузьмина кэлэн зумба хамсаныыларын көрдөрүөҕэ уонна сахалыы үҥкүүлүүр эбит. Онон оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги сэттэ чаас 15 мүнүүтэҕэ харыс сиргэ халбарыйбакка эрэ биһиги биэриэбитин кытта бииргэ буолан бүгүҥҥү күҥҥүтүн олус сэргэхтик саҕалаан диэммит ыҥырабыт. Сарсыардаттан уһуктаат, түннүкпүтүн арыйа баттаабыппыт таһырдьа күн да күн көрүөхтэн кэрэ көстүү Сахабыт сирин сааскы кэмэ диэн хас биирдии бэйэбитигэр күндү буоллаҕа. Онтон ол да буоллар таһырдьа олус тыаллаах күн туруо диэн сэрэтэллэр, онон кытаатаҥҥыт сааскы албын халлааҥҥа бэйэҕитин олох албыннатымаҥ, үчүгэйдик халыҥнык таҥна сылдьыҥ диэн эһиэхэ бэйэбит кыра сүбэбитин тиэрдэбит уонна бу түгэҥҥэ Сахабыт сиригэр халлаан туругун таһаарабыт. Халлаан туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирная компания. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 5 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 4 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 4 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 10 градус тымныы, 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11 градус тымныы, 5 градус сылаас, Өлүөнэ ылын тардыытынан 13 градус тымныы, 4 градус сылаас, арҕаа улуустарга 9 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас, Халыма-Нигир улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 6, күнүһүн 2 градус тымныы, Дьааҥыга 10, күнүһүн 3, хотугулуу-арҕаа улуустарга 14, күнүһүн 10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 3 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата Хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, онтон тыал күүһүрэр кэмигэр бу көрдөрүү уонтан 13 миэтэрэҕэ диэри тиийиэҕэ. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 3-4 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика дии. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит Уруу ювелирнай компания аадырыһа Туймаада Саха Туймаада Саха экспоцентр итиэннэ Ураса мол аты эргиэн дьиэтигэр бааллар уонна Лермонтов уулуссатын 37 Б нүөмэрдээх дьиэтигэр иккис этээһигэр бааллар. Онон эһиги бу сандал сааһынан итиэннэ кэлэн иһэр самаан сайынынан ото билигин сотору ыһыахпыт буолуоҕа маныаха эһиги кэрэ аҥардар, далбар хотуттар уонна эр бэртэрбит бу курдук көмүс оҥоһугу ылаҥҥыт оттон эрдэттэн бэлэмнэнэҥҥит уруу ювелирнай компанияҕа тиийэҥҥит атыылаһын уонна күндү бэлэх оҥоруоххутун сөп диэн сүбэлиибит. Киэргэниҥ уонна самаан сайыны үөрэ-көтө көссүн. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтө сарданан эги сахалыы соннор көрөҕүс студияға Алексей Семенов үлэлиибин. Правительство председателин бастыгы солбуйааччы Дмитрий Садовников ойуур баһарын утары суһал штаб мунньаҕын тэрийдэ. Онно иһитиннэрбиттеринэн республикаҕа уоту бохсууга 5 тыһыынчаттан тахса киһилээх бөлөх тэрилиннэ. Быйыл нэһилиэнньэлээх пууннары айылҕа содулуттан харыстыыр туһугар тыһыынчаттан тахса километр уһуннаах минерализованнай балаһаны оҥоруохтара. Маны сэргэ искусственнай ардаҕы ыҥырар үлэ салҕаныаҕа. Сөмөлүөттэр ыамыйын бастакы дэкээдэтигэр үлэҕэ тахсан саҕалыахтара. Бу үлэҕэ анаан бюджеттан 80 миллион солкуобай көрүллэн турар. Дмитрий Садовников ойуур баһаардарын бохсууга республика бэлэм диэн иһитиннэрдэ. Ити эрээри муниципальнай тэриллиилэр, туһааннаах тэрилтэлэр наҕылыйбакка эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһалларыгар ыҥырда. Биһиги республикатын иккитэ икки бэрбиэркэни ааста. Бу МЧС өттүнэн уонна Министерство природных ресурсов Российской Федерации икки бэрбиэркэ түмүгүнэн республикабыт баһаарынай сезоҥҥа бэлэм диэн оценкаллыбыт. Ол иһин биһиги туох баар үлэбит инникитэ барыта бу ылбыт сыанабытын эппиэттиир гына үлэлээммит. Оннуттан маннык сорудааҕы биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич биһиги бүтэ турар, онтон биһиги кыаныахпыт диэн эрэнэбит. Демография национальнай бырайыгын көмөтүнэн чааһына уһуйааннарга саҥа миэстэлэри таһаараллар. Ол курдук бырайыак иитинэн чааһынай тэрилтэлэргэ уонна урбаанньыттарга федеральнай субсидияны көрөргө сүүмэрдиир куонкурус түмүктэннэ. Куонкурус түмүгүнэн Дьокуускай куорат Үрба алта аччыгый уонна орто урбаанньыттара балтараа уонна балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах оҕолорго 300 эбии миэстэни таһаарарга 37 мөлүйүөн солкуобайы ылыахтара. Чааһынай уһуйааннар субсидияны туһаналларыгар биир условиянан төрөппүт төлөбүрэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай уһуйааннар муҥутуур үрдүк кээмэйдэриттэн улахан буолуо суохтаах. Эбии миэстэлэргэ судаарыстыбаннай чааһынай оҕо саадтарыгар уочаракка турар оҕолор хапсыахтарын сөп. Санатан эттэххэ, Саха Республикатыгар чааһынай уһуйааннарга субсидия көрүллүүтүн куонкуруһа номнуо төрдүс төгүлүн ыытыллар. Чааһынай уһуйааннар субсидиялаах миэстэлэргэ балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах 1345 оҕону эбии ылан судаарыстыбаттан 129 миллион солкуобайы туһаннылар. Республика күнүн көрсө Аллараа Бэстээх Чурапчы Аллараа Бэстээх суолунан 206 нүөмэрдээх маршрут муус устар 26 күнтэн олохтонор. Күн ахсын үстүү рейс оҥоһуллуо диэн транспорт уонна суол хаһайыстыбатын министиэристибэтиттэн иһитиннэрэр. Былырыын Саха СССР сүүс сылыгар Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан общественнай транспорттарга саҥа программа оҥоһуллубута. Республика 100 саҥа автобустаммыта. Быйыл куорат таһыгар уонна оройуоннарга сылдьарга өссө 25 автобус ылыллара былааннанар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Горнай, Нам, Хаҥалас улуустарыгар автобустар номнуо дьону таһаллар. Оттон республика күнүн көрсө аны Чурапчыларга автобус сырыыта саҕаланыа. Бастакы рейс сарсыарда 7 чаастан хоҥнор, иккис рейс алтаттан, онтон үһүс рейс киэһэ тоҕуска саҕаланар. Россельхознадзор инспектордара Саюри теплицаларыгар бортулаах үөнү-көйүүрү булар угаайылары ииттилэр. Барыта аҕыс устуканы ыйаатылар, ол иһигэр оҕурсу уктарыгар 100 квадратный метр иэннээх сиргэ бүөһүн угаайыны иилэн сибэккини сиир трипс диэн үөн баарын суоҕун быһаарыахтара. Онтон томаттарга соҕурууҥҥу моль ыспытын ыспатаҕын 200 квадратный метрэҕэ ыйаан билиэхтэрэ. Уопсайынан Россельхознадзор инспектордара республика хаһаайыстыбатын үүнээйилэригэр 600 угаайыны иилэн чинчийиэхтэрэ. Бу Сойуур теплицаларын карантиннай фитосанитарнай туругун кэтээн көрүү үлэтин ыыта сылдьабыт. Ол курдук уопсайа 30 тыһыынча кэриҥэ квадратный метр иэннээх 16 теплица көрүллэ сылдьар. Аҕыс устуукка феромоннай угаайылар турдулар, ону таһынан үс томат вирустарыгар пробалары ылыллыахтара. Бу угаайылар западный цветочный трипс уонна томатный моль диэн карантиннай объекттары булууга ананаллар. Пробалар онно угаайылар Иркутскайдааҕы областар икки ардынааҥы ветеринарнай лабораторияҕа экспертизаҕа ыытыллыахтара. Бу чааска сонуммут итинник салгыы саҕа көрдөрөһүннэр компания биэрилэрин саҥа күн ситэрэр. Хой, дьону кытта элбэхтик алтыс, оччоҕуна эрэ дьоҕургун сайыннарар кыахтааххын. Барытын хорсуннук ылсан саҕалаа, бастакы ситиһии кэннэ саҥа саҕахтар арыллыахтара. Оҕус, үп-харчы өттүгэр кимтэн да тутулга суох буоларга дьулуһарга үчүгэй кэм. Өҥөнү оҥорор эйгэ атыы-эргиэн барыыһа аҕалыан сөп. Кыылы-сүөлү үүнээйини кытта бодьуустаһарга табыгастаах күн, тылгын-өскүн тутта-хапта сылдьаргын көрүн. Игирэлэр, сөбүлүүр тапсар дьоҥҥун кытта тиэтэйбэккэ олорон ирэ-хоро кэпсэтэргэ тоҕоостоох кэм. Соччо-бачча искэр киллэрбэт дьоҥҥун да кытта алтыһыы ситиһиилээх буолуоҕа, сыалгын-соруккун ситиһэргэр көмөлөһүөҕэ. Арак, бүгүн уһун айаҥҥа туруннаххына олоххор тосту уларыйыылары киллэриэххин сөп. Тулалыыр дьоҥҥор, эйгэҕэр саҥа истэр сонуннаргар болҕомтолоох буол. Хахай, Идэҥ таһымын үрдэтэргэ үчүгэй түгэн көстүөҕэ. Биллэр-көстөр дьону кытары алтыһарга тоҕоостоох кэм. Туохха эрэ мунаардаххына, эрэнэр дьоҥҥуттан, доҕотторгуттан сүбэ-ама көрдүүргүн кыбыстыма. Кыыс. Саҥаны билэргэ-көрөргө харчыгын да, бириэмэҕин да харыстаама. Ол куоталаһааччыларгыттан чорбойоргор көмөлөһүөҕэ. Сэниэҕин халтайга барыаххын баҕарбат буоллаххына, чэпчэки суолу көрдөөмө. Ыйааһын. Туһата суох сэрэхтээх дьыалаттан туттун, билиини, көрүүнү хаҥатарга, философиянан, итэҕэл ньымаларынан дьарыктанарга тоҕоостоох кэм. Иллэҥ кэмҥэр сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Скорпион. Үлэҕэр наһаа сылайар, илистэр буоллаххына үчүгэйдик сынньаныахха наада. Дьиэ-уот үлэтэ күүтүөн сөп. Бүгүн бэйэ иннинэ эрэ көрүнэргэ, бэйэ туһугар кыһалларга бэртээхэй күн. Охчут. Үлэ өттүгэр сайдарга саҥа саҕах арыллар, урукку сыалтан-соруктан аккаастан, саҥа сыаллары туруорар ордук буолуоҕа. Мунньуллубут дьыаланы үмүрүтэргэ үчүгэй күн. Чубуку. Салалтаны кытта алтыһарга, араас сибээстэргин туһанарга үчүгэй күн. Тулалыыр дьонуҥ интэриэстэрин эмиэ учуоттуур ордук, наадата суох уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Күрүлгэн. Ким эрэ эйигин соруйан буккуйа сатыан сөп. Бүгүҥҥү күн тус сыһыаннары тургутан көрүөҕэ, онно бэлэм буолар ордук. Уустук сыаллары ситиһэргэ турун, үчүгэй түмүк өр күүттэриэ суоҕа. Балыктар, бүгүн кимниин да иирсибэт ордук. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, сыаналаах малы атыылаһартан туттун. Таһырдьа сылыйан, хаар ууллан, тулабыт баллырҕаччы чалбах да бадараан, онно бии сылаас күммүт татыгара ахсааннаах. Бу кэмҥэ хас биирдиибитигэр дьол битэмиинэ тиийбэт. Дьол битэмиинэ диэн тугуй? Ол аата харах үөрэ көрдөҕүнэ, ис санаа тупсуутун этэллэр. Бу маны ситиһэр туһуттан, бастакытынан дьиэ иһигэр куукунаҕытыттан саҕалаан утуйар хоскутугар тиийэ сырдык өҥнөрү киллэриҥ. Холобур, сырдык өҥнөөх түннүк, дьыбаан, олоппос сабыылара түннүккэ ууруллубут сибэкки буолуон сөп. Иккиһинэн, дьиэ иһигэр араас сыты таһаарыҥ. Маҕаһыыҥҥа көннөрү сыт таһаарар арыыттан саҕалаан чүмэчигэ, оннооҕор дьиэни ыраастыыр олохтоох отторго тиийэ атыыланаллар. Балары ылан уматыаххытын, туруоруоххутун сөп. Ордук апельсин, грейпфрут, мелисса барсаллар. Онтон утуйар хоско лаванда, розмарин табыгастаахтар. Бу хас күн ахсын ирдэнэр дьол битэмииннэрэ буолаллар. Маны таһынан дьахтар аймах улахан аҥаарын сибэкки үөрдэрин быһыытынан хаама таарыйа сибэкки атыылаһар маҕаһыыннарыгар киирэн хараххытын манньытан, санааҕытын көтөҕөн от-мас сытын ылан тахсын дииллэр. Кыаллар буоллаҕына атыылаһан дьиэҕэ куруук харах далыгар сылдьарын курдук уурдаххытына эмиэ бу олус туһалаах буолуоҕа диэн сүбэлииллэр. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Оттон дьэ билигин биһиги сарсыардабытын олус үчүгэйдик сэрээккэлээн саҕалыаххайыҥ. Онто киһи хэрээккэлээтэҕинэ этэ-хаана даҕаны тупсар уонна оттон санаата даҕаны көтөҕүллэр буоллаҕа дии. Онон билигин эппитин хааммытын Марина Кузьминаны кытта эрчийиэххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ фитнес тренерэ Марина Кузьмина ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарданнан. Дьэ бүгүн тугу көрдөрөбүтүй? Бүгүн биһиги сахалыы хамсаныылаах эрчимнээх разминка диэххэ разминка оҥоруохпут. Дьэ, үҥкүү быһыытынан дии. Үҥкүү, үҥкүүлүү таарыйа, сэргэхсийэ таарыйа. Эрэ тыынныбыт. Тыынныбыт үөһэ. Таһаардыбыт эсибидде вдох. Выдох. Еще раз вдох. Шөдүк тыынабыт. И выдохнули. Хорошо. Ханныбытыттан саҕалыахпыт. Эрэ таһаардыбыт. Хэбэсэ. Эргитэбит. Иккили. Иннин диэки. Кэннигэр аны. Эрчимнээх хоостук өссө. Ойох диэки бардыбыт. Кэдэйдибит, бөпчөйдүбүт. Выдох, вдох, выдох еще. Өттүктүн эргитэбит. Ливаннык хамсаныы бар буолаачы, үҥкүү киинэ. Иннигэр. Аны ойоҕос диэки иккилиитэ. Уолаттар маннык гынар буолу. Ага, можно. И подряд. Кыркыты. Кинигес диэ оҥоробут баата. Илибит. Эссе. Эргитэбит. Тэктэри эргиттибит. Тауыппут. Олох бартын хабара эбиккин дии. Бартын баа буллач. Тэктэри. Эргитэбит. Аны bir step taş yakkamır. Илибит барда үөһэ. Атах тапси. Ингер. Ай, үчүгэй Кэлин тэпси. Үчүгэй. Аны били захлёст дьэ. Тэптибит кэннигэр. Иннигэр. Аһуаха хаамыта. Марина Кузьмина уонна уруу үҥкүү ансамблы диэки көрдүктэр. Марина бэйэтиттэн отучтан тахса сыл үҥкүүнэн дьарыктаммыта уонна билигин кини фитнес тренеринэн бу зумба хамсаныыларыгар дьону далбар хотуттары дьарыктыыр, эрчийэр. Оттон эр дьоннору дьарыктыаххын сөп дуу? Конечно. Дэгэрэн бу үөһэ үөһэ таһаарал укпутун. Раз. Аны түөттүүтэ bir. Ларпытыбыт. Иккилиитэ. Иннигэр. Дэ. Сөбүйдэ. Да, молодец. Тыынабыт. Вдох. Раз, вдох. Вдох. Олус үчүгэй. Марина, махтанабыт. Дьэ, эн бар буолаҥҥын бүгүҥҥү күммүтүн биһиги үчүгэй настроениялаах көрүстүбүт. Өссө төгүл махтал. Хаһан баҕарар биһиги студиябытыгар кэлэр буолар уонна көрөөччүлэрбит даҕаны көрөн астыммыттара буолуо диэн эрэнэбит. Оннук. Махтал Марина өссө даҕаны кырдьык биһиэхэ ыалдьыттыыр буолар. Күнүн ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабыт. Махтанабыт. Махтанабыт. Күнү көрөөччүлэр, онтон биһиги салгыы барабыт. Бу күннэргэ Былатын Ойуунскай аатынан литературнай түмэлгэ бастакы юкагир поэта, суруйааччы, филологическай наука доктора, тылбаасчыт, учуутал Гаврил Николаевич Курилов Улуру Аду төрөөбүтэ 85 сылыгар аналлаах айар тэрээһин буолан ааста. Гаврил Курилов 1938 сыллаахха муус устар 30 күнүгэр Аллараа Халыма улууһугар күн сирин көрбүтэ. Дьүкээгир маҥнайгы поэтын дьон-сэргэ Улуру Ааду диэн псевдонимынан билэр. Улуру Ааду юкагир тылыттан Алеринскай тундратын уола диэн тылбаастанар эбит. Поэт бастакы айымньыта 1965 сыллаахха «Юность» сурунаалга бэчээттэнэн тахсыбыта. Онтон «Посмотрите, люди земли» диэн хоһооно «Советская литература» сурунаалга бэчээттэммитэ уонна элбэх омук тылыгар тылбаастаммыта. Улуру Ааду сүрбэттэн тахса поэтическай кинигэ хомуурунньук ааптара кини айымньыларыгар төрүт кыраайын, норуотун дьылҕатын туһунан суруйар. Аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар суруйааччылара суруйааччы эрэ быһыытынан үлэлээбэттэр. Кинилэр учуонайдар, кинилэр учебниктар автордара, кинилэр бэйэлэрин омуктарын сокуон өттүттэн көмүскэллээх буолалларыгар күүскэ үлэлэһэр дьоннор. Инньэ гынан общественнай деятель да быһыытынан бу Гаврил Николаевич Курилов Улура Адуаата киэҥник биллэр. Кини бастакы буквары оҥорор, юкагирдар буквардарын, учебниктары оҥорор, аны айар үлэтигэр элбэх хоһоон кинигэлээх. Онон биир киһи үлэлиирин кини күүскэ үлэлээн үлэлээбит киһи диэн этиэхпин баҕарабын. Биһи киниттэн байдыттан элбэххэ үөрэммиппит. Хайдах үөрэнэр туһунан, дьоҥҥо хайдах сыһыаннаһар буолар туһунан хайдах таҥнар наадалааҕын, оо хайдах хардарта көмөлөһөбүтүй уонна дойдубутун, дьоммутун-сэргэбитин, төрөппүттэрбитин хайдах баттыахха, таптыахха уонна харыстыахха наада диэн наар ити курдук биһигини үөрэтэн такайан сылдьыбыта. Чаны билигин биһиги Чурапчытааҕы биир идэлээхтэрбит олус үчүгэй материал бэлэмнээн ыттылар. Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин Сайдыына дьахтар сүбэтин судаарыс уопсастыбаннай түмсүүтүн уонна Гаврил Скрябин аатынан Эйгэ норуот айымньытын дьиэтин көҕүлээһиннэринэн уран тарбахтаах Марфа Сивцева уонна кини кыыһа Саха Республикатын норуотун маастара Анна Корякина сырдык ааттарын үйэтитэн Үһүс төгүлүн ис умсулҕана өрөспүүбүлүкэтээҕи иистэнньэннэр күрэхтэрэ буолан ааста. Сиһилии биһиги биир идэлээхтэрбит салгыллар. Манна ыаллыы сытар Таатта, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан уонна Чурапчы нэһилиэгиттэн барыта 12 кыттааччы муһунна. Иистэнньэҥнэр ансаамбыл чилиэттэригэр анаан Мугудай орто оскуолатыгар технология учууталынан үлэлиир Оксана Жиргина эскиһинэн сахалыы этно-жакет тиктилэр. Бары бэйэ-бэйэбитин кытта билсэммит, кэпсэтэ-кэпсэтэ аҕай олоробут. Бэйэм буоллаҕым Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр продавеһынан үлэлиибин уонна онтон олохтоох дьаһалта туоҕун нэһилиэнньэбит депутатынан үлэлиибин. Бэйэм онтон маннык кыралаан истэнэбин заказка. Төрдүбэр буоллаҕына бааллар. Эбээ, урут эбээбит эмиэ туоһунан иистэнэр, бэйэтэ иистэннэн этэ. Горнай оройуонугар. Оннуттан төрүттэрбитигэр истэнэр дьоннор, уус дьоннор бааллар. Бу күрэх Мугудан нэһилиэгин дьаһалтатын испэсэлииһэ Наталья Попова 2019 сыллаахха оҥорбут бырайыага буолар. Оччоттон түөрт сыл устата бырайыак сайдан, тэнийэн, элбэх уран тарбахтаахтары муспут. Биһи Аннабыт үлэтэ олус элбэх кырыһыабай оҕуруоларынан тикпит маны дьон эдэр ыччат көрөн өссө маннык тиктиннэр өссө кэнэҕэс күшүө маастардар өссө таҕыстыннар диэммит бу маннык конкурс оҥоробут. Онтубутугар бу иис конкурсун туһанаммыт бэйэбит үҥкүү таҥаһа тиктэрэ эрэбит. Былырыын буоллаҕына фольклорга кыттар кыргыттарга халадай платье тиктэрбиппит. Ол курдук туора туһалааҕы оҥотторон манна биһи иистэнньэҥнэрбит бэйэлэрин бэхтэрин хааллараллар. Үөрүүлээх күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Мугудай орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ толкуйдаан, оҥорон, иистэнэн таһаарбыт аныгылыы моһуоннаах таҥастары киэҥ эйгэҕэ көрдөрдүлэр. Бу мин уонна миигин кытта бииргэ үлэлиир коллегам Оксана Накентьевна Шницкая билин кини бу иис күрэҕэр кытта сылдьар. Буоламмыт оҕолору түмэммит, талааннаах оҕолору түмэммит кружок курдук үлэлэппиппит. Барыта икки өттүнэн кэтиллэр таҥас. Устан баран төһө баҕар тиэрэ-тиэрэ кэтиэххэ сөп диэбит курдук. Дьүһүнэ уларыйар, уна иһэ барыта бу маннык Ксюша бэйэтин илиитинэн уруһуйдаабыт уруһуйдара. Оҥорбут эскизтара барыта бу оҕо киэнэ буолар. Кылаан бириис үрдүк аатын Чурапчыттан Туллукчаан уһуйаан исписэлииһэ Ольга Тишковская ылла уонна иистэнэр массыынанан наҕараадаланна. Маны тэҥэ күрэх бары кыттааччыларыгар анал бириистэри туттардылар. Бэйэм буллаҕына уопсайынан сахалыы таҥастары тигэбин, халадаайдары, хаһыаччыктары сахалыынан барбытым. Ону бу үрдээх интэриэһинэй баай конкурс дии санаатым. Кылгас бириэмэ иһигэр бэлэм таҥаһы тигэн таһаарыахтааххын. Ону бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, кыра эрдэхпиттэн истинэбин. Ол курдук республиканский технология олимпиадатын кыайыылаахтарабын, хас да төгүллээх. Онтон то иистэммитим уончака сыл буолла. Бу курдук саха төрүт үгэһин иис кэрэ абылаҥын бырайыага өссө да сайда чэчирии турдун. Яна Седалищева, Самсон Саввин, Саҥа күн, Чурапчы, Мугудай. Чурапчытааҕы биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, онтон хас биирдии киһи бу олоххо кэлэн баран дьиэ-уот туттуон эбэтэр сабыс-саҥа кыбартыыра ылыан баҕарар. Дьэ, оттон билигин олус элбэх программалар үлэлии тураллар. Ол курдук Уһук Илиҥҥи ипотека диэн программанан үгүс эдэр да ыаллар медиссиинэ, бу үөрэҕирии да эйгэтин үлэһиттэрэ дьиэлэнэн, уоттанан олороллор дии. Бу маныаха биһиэхэ ыалдьыттаах буолуохпут Дом Инвест компанияттан тустаах үлэһит кэлэн олус үчүгэйдик бу Уһук Илин ипотеканан учууталлар уонна быраастар хайдах условиялаах ылалларын туһунан сиһилии быһааран олус үчүгэйдик чопчулаан биэриэҕэ. Итиэннэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыахтара бу наукаҕа бастакы хардыылар диэн конференция буолбута. Маныаха Москуба куоратыгар Усуйааны үөрэнээччилэрэ алтыс класс үөрэнээччилэрэ тиийэннэр олус үчүгэйдик кыттан үөрүү үксэллээх үктэллээх кэллилэр. Бу оҕолор эмиэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыахтара уонна бу бэйэлэрин тугу оҥорбуттарын научнай чинчийиилэрин туһунан кэпсиэхтэрэ. Сонун салгыыбын. Күһүн оттук кэмигэр диэри икки подстанцияны үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Майа Томмот икки подстанцияттан Россеть тэрилтэ сэтинньигэ диэри оҥоруоҕа. Сантабын бу кыһын Илин эҥэр улуустарыгар хаста даҕаны уот подстанциятыгар саахал тахсан ыксаллаах быһыы-майгы буола сылдьыбыта. Маны туоратар соруктаах, маны туоратар соруктаах мунньаҕа Россия энергетика министрэ Николай Шульгинов салайан ыытта. Онно вице-премьер Дмитрий Садовников кыттыыны ылла. Саахал сүрүн төрүөтэ температура 60 градустан 25-кэ тиийэ халбаҥнаабытыгар станция муфтата тулуйбакка кээһини тахсыбыта диэн бэлиэтиллэр. Билигин бу оборудованиены атыылаһыыга сакаас оҥоһулунна, онон үлэни сэтинньи ыйга түмүктүүр былааннаахтар. Киин куоракка акселерационнай өйөбүлү тэрийии, көрүү-истии уонна ситэрии сессията Саҥа кэмнэр күүстээх санаалара диэн бүтүн Россиятааҕы форум буолан ааста. Бу манна дойду үрдүнэн барар бырайыактары эмиэ көрөллөр, бастыҥнары быһаарар сыллааҕы форум буолар. Тэрээһин сүрүн соруга Россия суверенитетын бөҕөргөтүүгэ бастыҥ суолталаах көҕүлээһиннэри уонна бырайыактары олоххо киллэрии уонна өйөөһүн. Тустаах форум 2020 сылтан дойду президенин Владимир Путин көҕүлээһининэн ыытыллар. Суолталаах форуму Саха сирин стратегическай көҕүлээһиннэрин ааҕыныстыбата уонна ыччат министиэристибэтэ тэрийэр. Бу проекттар 2030 сылга дылы национальнай стратегияҕа киирэр. Российскай Федерация хайдах сайдыахтаах. Хаамы күстээх идеялар биһи таламмыт, биһи Ил Дархаммыты Айсен Сергеевич Николаевка көрдөрүөхтээхпит. Онтон ол идеялар Саха сирин уже улахан Российскай Федерация площадкатыгар бэйэбит республикабытын честь көмүскүүр. Госдума бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Володин дистанционнай үөрэхтээн ураты балаһыанньаҕа эрэ ыытыллыахтааҕын бэлиэтээтэ. Тоҕо диэтэр, үөрэх хаачыстыбатыттан дойду инники сайдыыта тутулуктанар. Ханнык да түгэҥҥэ дьиэҕэ олорон үөрэҕи ылыы, оскуолаҕа бэриллэр билииттэн быдан итэҕэс диэн ыйда. Онон дистанционнай үөрэҕи халлаан олус тымныы буоллаҕына эбэтэр вируснай ыарыылары тарҕаппат туһуттан эрэ туһаныахха сөп диэн чопчулаата. Уус Алдан улууһун алта оскуолатыгар автобус итиэннэ «Газель» микроавтобус маркалаах массыыналар күлүүстэрин туттардылар. Улууска федеральнай программанан 2015 сылтан ыла опция 23 техниканы оскуолаларынан тарҕаттылар. Онтон саҥа кэлбит массыыналар Суотту, Майаҕас, Баатаҕай, Өспөх, Орто Эбэ, Хомустаах оскуолаларыгар тигистэ. Онон Үөрэнээччилэр сайдар усулуобуйаларын тэрийиигэ, оскуолалар материальнай туруктара бөҕөргүүрүгэр маннык программа чахчы көмөтө улахан. Биһиги оскуолабытыгар билигин 46 оҕолоох олоробут. Нэһилиэк араас муннуктарыттан, куораттан, Нерюнгриттан, Намтан оҕолор үөрэнэллэр. Ол иһигин бу массыына биһиэхэ саамай наадалаах буолар. Оҕолорбутун таһарбытыгар, ону тэҥэттэн бэйэбит улуус кииниттэн тэйиччи турар буоларбытынан, аспытын үөрбүтүн тэһин биир массыынабытынан таһар буоллахпыт дии. Базик, онтон үчүгэйдик дьаһатаҕын үүйэлээх бауллай. Кайдык наһаа геняйдаабыка наһаа күүскэ ноҕурусталаабатаххына үйэлээх бауллай. Республикаҕа бу сайын 521 лааҕыр арыллан, 405 тыһыынча оҕо сылдьыаҕа. Артек, Орленок курдук улахан лааҕырдарга балтараа тыһыынча үөрэнээччи барыахтаах. Ол иһиттэн хоту улуустартан 300 оҕо босхо путевканнан сынньаныаҕа. Аны туран, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолорун сынньатаары олохтоох дьаһалталар 7 мөлүйүөнү тыырдылар. Онтон Сосновай бор киин оҕо, ыччат Россиятааҕы хамсааны тирэх киининэн ааттанна. Ону тэҥэ Кэскил связист лааҕырдар холбоһон, балтараа тыһыынча оҕо түөрт сиргэ түһэн күөх сайын атаарыаҕа. Ыам ыйын 30 күнүттэн Содружество Орлят диэн начальный класс оҕолоругар аналлаах смена саҕаланыаҕа. Сайын устата уопсай түөрт смена буолар. Артек улахан международный лааҕыр 100 сылыгар аналлаах биһиги биир интэриэһинэй сменаны ыытаары олоробут. Уонна Время первых диэн бу профильный сменаларбыт темалара, хайысхалара барыта саҥардыллан, холобур, уже атын интэриэһинэй программалары бэлэмнээн олоробут сайыҥҥы кэмҥэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгэр манна баран эмиэ кэлбиттэрэ. Онно библиотека үлэтин хамнаһын туһунан салгыы Ия Николаевна им кэпсиир. Мукучу модельнай библиотекатыгар араас жанрдаах, оҕоҕо аналлаах кинигэлэр бааллар. Ону тэҥэттэн бу Кэбээйи нэһилиэгин айар талааннара, автордарын кинигэлэрэ бу долбуурга тураллар. 2019 сыллаахха социальнай ситимҥэ биһиги күүскэ үлэлээбит буоламмыт, түргэнник киирбиппит. Онтон министерство, культура министерствота ыытар күрэҕэр бастыҥ библиотека буолбуппут. Ону буоллаҕына 2019 тоҕуска ылбыппыт, ону били пандемия буолан дьону мунньубат буолан миниистирбит хайаабыта, сүүрбэ сылга туттарбыта. Онтон эһиилигэр өссө сыл көтөн баран туохха эмиэ күрэххэ кыттыбытым, граҥҥа онно бастыҥ библиотекарь аата ото иҥэриллибитэ. Инньэ гынан оттон биһиги итинник үлэлии сырыттахпытына улууспут баһылыга Левин Иван Иванович уонна биһиги улуустааҕы библиотекабыт директора Анна Гаврильевна Ионова кинилэр IT-киини аһарга диэн ыал-хорук туруоруммуттара уонна грант ыланнар балтараа мөлүйүөҥҥэ оҥоттороннор оттон били библиотека базатыгар оннук аһыллан билигин үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Библиотекабыт инникитин били ааҕар залыгар кэҥэтиллиэхтээх, оттон былааҥҥа баар. Эһэттэ сүүстэн тахса ааҕааччылаахпыт, онтон 800-тэн таһаардыбыт кыратык чорбойор. Ол буоллаҕына биһиги социальнай партнердарбытын кытта үлэлиирбит уонна оттон социальнай партнер тэрилтэлэрбитин кытта үлэлиирбититтэн оннук тиһаныыбыт уонна ааҕааччыларбыт буоллаҕына бу IT киин аһыллыбытын кэннэ эмиэ сылдьаллар. Били пандемия кэнниттэн биһи хана хана оноо бөҕөҕө түспүппүт хайдах гынаммыт биһи урукку чөлбүтүгэр түһэрэрбит буолла диэн онно хата биһи дьолбутугар бу IT киин аһыллан оннук тэтиммитигэр киирэн хаалбыппыт. Ону оҕолор холобур үксэ ити били оҕо аахпат диэн билигин этэллэр дии. Ону буоллаҕына биһиги оҕолору IT киин нөҥүө аахтара сатыыбыт. Оннукка били аныгы ааҕааччыга аныгылыы сыһыаннастаххына эрэ кини кутун тутуоххун сөп. Онтон холобур оҕону кытта төрөппүтү кытта бииргэ үлэлиир. Манна Мукучуга араас элбэх тэрилтэ баар һэ. Хас да үөрэх кыһата баар, эбии үөрэх кыһата баар. Ол иһин буоллаҕына, били олору кытта ситимнээхтик үлэлээтэхпитинэ, үлэбит оттон оннук эмиэ түмүктэнэн иһэр буоллаҕа дии. Мукучу кинигэҕэ диэн выставка оттон оҥоро оҥорбуппут. 2022 сыллаахха тахсыбыт Мукучуга сыһыаннаах кинигэлэр. Ол курдук оттон бу бастакыннан билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Аатын биллэр биричиинэнэн ааттаабаппыт. Бу кинигэни Марк Григорьев хуруйбута, оҥорбута уонна тон туох бу кинигэ уопсайынан Хаха иһирин үрдүнэн наһаа интириэһи ылла. Оттон баар дуо диэн ыйыталлар, хайыыллар, сүрдээҕин сэҥээриини ылла. Бу маны Мукучу нэһилиэгин муниципальнай тэриллиитэ таһаарбыта. Анна Ивановна Сусоева баһылыктыы олорон таһаарбыта. Онно буолла биһи эмиэ материал хомуйуутугар көмөлөспүппүт. Оттон бу буоллаҕына уратыта диэн маннык арыллар кинигэ уонна били маннык кэлэр бэйэтэ тус-туспа эп уонна эбэм биэрэр буоллаҕа дии история биллэн иһиэхтээх буоллаҕа уонна ата алфавитынан тахсыбыта. Иһин арыйан көрүөххүтүн сөп. Бу курдук Мукучу дьонноро айаллар-туталлар, историяны үйэтитэллэр. Муома улууһун Улахан Чыстай нэһилиэгэр ХКУ норуот ансамбла 45 сыл устата үгүс сири кэрийэн үлэлиир, айар, тутар уонна норуот төрүт үгэһин, олоҕун-дьаһаҕын, таҥаһын-сабын көрдөрөр ансамбл ситиһиитэ үгүс. ХКУ ансамблы туһунан салгыы кэлэр материалга биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова билиһиннэрэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн Муома улууһугар Улахан Чыыстай нэһилиэгэр бу этно-культурнай спортивнай кииннэригэр ыалдьыттыыбыт. Билигин киирэн билсиэхпит. Хайдаҕын тугун? Итиччэ киирдэххэ бу курдук сып-сылаас, сып-сырдык объекка киирэ түһэҕин. Бу улааны көрөгү курдук олох саҥа курдук тутуулаах курдук эрээри бу объект тоҕуону сылларга тутуллубут эбит уонна бу икки сыллааҕыта манна үрдээх үчүгэй ремонт ыыппыттар. Ол иһин улааны маннык оттон ичигэс, сырдык. Уонна манна бу олохтоох эдэр ыччат иллэҥ кэмнэрин бу манна атаараллар эбит. Күлүүллэр, ыллыллар, бэйэлэрэ бэйэ-бэйэлэригэр концерт иһин оҥороллор. Хэку диэн олохтоох эдэр ыччат үҥкүү ансаамбылын буолар. Киирэн көрүөхпүт. Чикти киин иһинэн икки ансаамбыл 2020 сыллаахтан Саргылана Корякина салайыытынан айымньылаахтык үлэлиир. Олортон Хэку народный ансаамбыл төрүттэммитэ быйыл 4,5 сыла. Ансаамбылга сүүрбэттэн тахса эдэр ыччат дьарыктанар. Эбээн омук үҥкүүтэ айылҕаны, тулалыыр эйгэни уонна сиэри-туому кытары ыкса ситимнээх. Хас биирдии туруорар үҥкүүлэрэ ураты кэпсээн. Холобура, бу үҥкүүгэ олох ойууланар. Дьахтар алаһа дьиэни иччилиирэ, эр киһи дурда-хахха буолар эйгэтэ. Оттон бу туруорууга табалар ыстаадаҕа муостарынан киирсэн тыас таһааралларын ойуулуур үҥкүү тыыннаах доҕуһуолунан арыалланара олус кэрэ көстүү. Бу курдук хас биирдии үҥкүүгэ кыыл-сүөл алтыһыыта, айылҕа тыаһа, эбээн омук олоҕо, култуурата ойууланар. Билигин буолла былыр ыҥырыга сылдьар ансаамбыл диэхпин баҕарабын. Фольклорнай номер номердэрбит элбэхтэр. Үксүн наар айылҕа туһунан үҥкүүлэр, чыычаахтар уонна улахан чыстай һээдьэтин сөргүтэбит. Улахан чыстай һээдьэтин уруккуттан баар һээдьэни билигин даҕаны сүтэрбэккэ илдьэ сылдьабыт. Көрөргө курдук народный ансамбль һээку бастакы хастаахтара. Хеп бу манна Москваҕа тиэн выступайды сылдьаллара. Онно бу билигин була киэҥ туттарбыттен ол саҕана тигиллибит таҥастары билигин да кэтэбит. Хеп атын номердарга кыратык улларытылларытабыт хим биир кэтэбит, потому что бу архив бу ынырыктаах туох буллаа диye. Дьон холобур бу эдэр сылдьан үҥкүлээн бараннар билиҥҥи оҕолор кэтэн таҕыстахтар ыныртык үөрэллэр көрөннөр биһи таҥаспытын баччааҥҥа дылы кэтэ сылдьаллар диэн оннук ол иһин ол таҥастарын биһи харыстаан бүөбэйдээн илдьэ сылдьабыт сөп уонна була ансамблбытыгар буллаҕына араас үлэһиттэр бааллар кочегар буоллун МПЧ пожарный часть үлэһитэ буоллун администрация үлэһитэ буоллун туох учууталлар буоллуннар бары киэһэ кэлэннэр бу неделяҕа үстэ дьарыктанабыт онно бу кыра да оҕолоох буоллуннар кэлэннэр дьарыктаналлар ол наһаа үөрдэр киһи холобур кинилэр уһуох кини үлэ тахсыбат буоллаа дии Хэку народный ансамбл кыттыылаахтара араас эйгэҕэ үлэлиир олохтоох эдэр ыччат. Неделяҕа үстэ дьарыктанабыт биһиги. Неделяҕа концерт буоллун буолбатын, гастрол буоллун буолбатын, неделяҕа үстэ хайаан даҕаны кэлэммит эбиһээт дьарыктанабыт. Биһи нэһилиэкпит үҥкүлүүр нэһилиэктэн аатырар. Ол иһин үҥкүү биһиэхэ уже хаммытыгар бар диэбит курдук. Үҥкүлээбэтэхпинэ уже тохпут эрэ тиийбэт курдук буолар. Ол иһин үҥкүлүүрбүтүн чыстайдар барнаһа сөбүлүүбүт. Сөбүлээн сылдьабыт үҥкүүгэ. Мома оройуонна диэтэхтэринэ чистай диэтэххинэ хараазы анигин үҥкүһүт курдук көрөллөр. Үҥкүһүт курдук көрөллөр. Чистайтан сылдьабын диэтэххинэ. Ол аата хатаан үҥкүлүүгүн диэбит курдук. Эбээн төрүт култууратын, үгэһин үҥкүү нөҥүө тиэрдэргэ фольклор өттүн бэлэмниир төрөөбүт тылын илдьэ сылдьар ансаамбыл кыттыылааҕа Анфиса Прокопьева буолар. Бигэрбэбу Анфиса Семеновна Прокопьева биһим. Хэку нян хонгачан ансамблга өвөдө хэжабу икалбу хупкуттам. Билигин кэмҥэ тылбыт хүтэн эрэр. Больше. Тылгын билэр буоллаххына дьэ кырдьык ырыаҕын, үҥкүүгүн, ичэр фольклоргун үөрэтэргэ чэпчэки буолар. Ону буллаҕына миэх аттын хаамыы күүс-көмө буолаллар мин аймахтарым, эдьиийдэрим, абаҕаларым, бу билигин последние поколение диэххэ дуу, которые именно бэйэлэрин тылларын үчүгэйдик илдьэ сылдьаллар. Дойду киһитэ Чурапчыттан төрүттээх Татьяна Тарабукина кийиит буолан кэлэн билигин Хэку ансаамбылга дьарыктанар. Хоту дойду тыынын, эбээн омук култууратын ис сүрэҕиттэн сөбүлүүрүн арыйда. Үҥкүүнү хотугу үҥкүүнү бэйэм уруккаттан кэргэммин да кытта билсиэм иннинэ сөбүлээн тоҕо таттаран көрөр этим. Онно көрөн бараммын кэргэммин кытта билсэн баран маннык сиргэ олор маннык сир баарын игин саҥа билбитим. Манна кэлэн бараммын маннык кэрэ дойдулаах элбэх биллэр хайалардаах, вулканнардаах, тарыннаах сир хаха сири баар эбит диэн холобур мин саҥа билбитим. Саха сирин биир саамай кэрэ муннугар олохсуйбут улахан чыыстай ыччата эриэккэс тылларын, култуураларын кэрэтин бу курдук ырыа-үҥкүү нөҥүө бар дьоҥҥо тиэрдэ, тарҕата туруохтуннар. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Муома. Дьэ, Муома улууһун дьонугар, сэргэтигэр итии сиҥэҕэрдэбитин тиэрдэбит. Манна көрө олороммут биһиги олус диэн ымсыырабыт. Уонна хайдахтаах курдук кэрэ айылҕалаах сиргэ олороҕутуй? Махтал. Эпиппи курдук биһиги бүгүн биэриибитигэр Уһук Илиҥҥи ипотека туһунан кэпсэтиэхпит диэппит. Дьэ билигин ыалдьыттарбытын кытта бу төгүрүк остуолбутугар олорон кэпсэтэр чааспыт тосхойдо. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Дом, Дом Инвест агентствотыттан аты эргиэн салаатын салайааччыта Иван Левин. Үтүө асырдынан, Иван. Үтүө асырдынан. Иван, дьэ, билигин Дьокуускай куоракка даҕаны, араас улуустарга даҕаны дьон былдьаһа таараһа дьиэ ылыан баҕарар уонна араас программалар холобура бу Уһук Илиҥҥи ипотека курдук үлэлии тураллар. Упсанан эһиги агентствоҕыт туһунан бастаан сырдатыахха. Хаһыс сыллаахта үлэлии тураҕытый? Би агентство буланы кеденче 16 сылтан үлэлии турар. Билигин буланы бу аксаммыт диэн дальневосточный ипотеканан ыларга көмө таарыйа объекттары рынокка таһарабыт. Ити курдук ол толорду хоох, первоначальный взнос хоох квартиралар бааллар, дьиэ тутуутугар отдельно көмөлөһөбүт, ярмаркалары тэрийэбит, ол өксүтөрү үксүн акцент оҥоро сатыыбыт. Антон бу билиҥҥи туругунан ханнык ипотечнай программанан дьон ордук туһанар эбитий? Ордук, конечно, кыра бырыһыннаах буллаа дьэ. Онтукай бу буллаанан дальневосточный ипотека болар. Аччаабыта балтараа бырыһын болар. Оны үксүлэр син ол ипотеканы лаһатылар. Бары қапсалларда, эбэтэр холобура ипотека ылбыт дьоннор баҕар билэллэрэ буолуо, баан биричиинэтэ суох аккаастаан эмиэ кэһэн сөп. Онтон туох тутулуктааҕый уопсайынан бу эйиэхэ бу кредит Бу дальневосточная ипотека бастан туран сразу требованиялаах, да? Үс үс өттүнэн ылыахха сөп. Бастан турар эдэр ыал, 36-ларын туола иликтэр, эбэтэр соҕотох родительден булун сөп. Иккиһинэн буллааны учууталлар, үсүһүнэн буллааны медучреждение үлэһиттэрэ. Манна кырдык болҕомторун ууру учууталлар буллааны именно бу үөрэтэр чаастаах буллахтарынан. То есть перечень специальностей, которые могут получить тем бар. Онон, например, биэхэ агентство ареннар ыйытылыахтарын сөп. Бу ким ылар кыахтаах, ким ылар кыахуох. Боростуойдук эттэххэ, ким чааһы ыытар, оҕону үөрэтэр, кини ылар кыахтаах. Оччоҕуна ханнык баар учуутал холобура саха тыла да буоллун, музыка да буоллун холобура бары ылыхтарын сөп. Ылыхтарын сөп. Өскөтүн чаастаах булыхтарын. Өскөтүн чаастаах булыхтарын. Бырыһыаны төһөнүй? Уонна туох документ адам? Дьиэ тутуутугар буллаҕына балтараа бырыһын, онтон бэлэм дьиэни ити квартираны атлаһар буллаҕына биир хэтте бар. Докумуон өттүтүттэн буллаҕына эдэр ыалларга без подтверждения дохода диэн хайыкаһап, оччоҕо кинилэртэн просто паспорт надо, уонна свидетельство о заключении брака, ыал буолбуттарын туоһу сурук. Да, оны бүттэ. Учууталларга буллаҕына, уонна быраастарга буллаҕына обязательно 2 НДФЛ справка, доходтарын көрдөрөр, онно трудовой книжкаларын копията обязательно бэлиэлээх, то что бу билиҥҥи кэмҥэ үлэлиһи дьаллар диэн. А, основной требование умнастым. Кинигэ туох диэн требование бар. 5 сыл үлэлиэхтээхтэр. 5 сыл обязательно стаж па булуохтаах диэн. То есть обязательно биир тэрилтэҕэ булбакка, араас-араас тэрилтэлэр булуохтарын сөп, общий стажа 5 сыл бу бу идэтинэн үлэлээбит булуохтаах. Онто эти университет преподавателлера, эти колледжка, техникумга үлэлиир дьоннор итинне киирэллэр ду? Кинилэр эмиэ киирэллэр. Онно эмиэ просто кырытыкка чаастаах буллаҕына, үөрэтэр буллаҕына, кини ылар кыахтаах. То есть, к сожалению, бу туох буллаады. Үөрэтэр тэрилтэ иһигэр административный үлэһиттэр баар булахтар. Бухгалтера, например. Кини кайын ылар кыах суох. Онтон билигин үгүс көрөөччү, үгүс дьон дьиэ атыылаһык, квартира атыылаһыктарын баҕараллара буолуо дии. Онуоха дьэ ханнык оройуоҥҥа билигин үчүгэй дьиэлэр бааллар эбитий? Аты бу олох сылаас диэх кырлы. Бу трутаатары саҕалаатылар, например, сэтте диэн бу тутар тэрилтэ бар буллады. Дьокуускай куоракка республиканан биллибит үчүгэй проекторы тутар. Кинилэр, например, бу саҥа комплексная застройка диэн саҕалаатылар. Ильминская Билимина диэн уулуссаҕа, перекрестокка, онно уопсайына 5 дьиэ тутуохтаахтар. Сайсары районугар. Сайсары районугар, аха. Ол кинилэр аттыларыгар буллаҕына мегаполис тэрилтэми жилищный комплекс Билибина диэни тутан бүтэрэн эрэр. Онно же Илге диэн тэрилтэ эмиссү бир жилищный комплекс бүтэрэн эрэр. То есть ол өттө, например, Сайсар өттө үчүгэй баатык тутуллан эрэр. Аҕыйах ылынан киһи билбэт району буолуо. Ол дикки, например, болҕомтону уурукка. Автодорожный саҕаланыыта эмиэ көрөгү кудук бу аҕыйах сыл анараа түтер пустырь кудук этэ. Билин булаан уже Прометей, да? Сэтте бу уже хас дьиэтин тутан саҕалаата, ол кудук утумна тутан саҕалаатылар. Оны автодорожный, например, түтүөр эмиэ болҕомто ууруккутун сөп. Эти марын этен аспытын бастакы усунуоһу суох ылыахха сөп диэн. Ити хайдах үлэлиир? Холобура хас биирдии баан хин биир бастакы усунуостаах биэрэр курдук этэ ипотеканы. Ол өттүтүн, получается, биһи бааннары кытта соглашениелаахпыт. Но отдельно, например, по договору оҥорон биэрэппитин сөп. Туспа кэпсэтииннэн дьэ. Дьэттэн эһиги агентствоҕыт Дом Инвест агентствота туох уратылааҕый, туох акциялааххытый, туох чэпчэтиилээххитий, тоҕо эһигини талабытый? Биэхэ бу билигин үчүгэй акция буолутарар. Ипотека бастакы төлөбүрүн клиент оннутугар биһи бэйэбитигэр уйунабыт, ылынабыт, аны клиент оннутугар төлүүбүт. Дьиэ. Ол үчүгэй акция эбит. Бу хаһааҥҥа дылы? Бу буоллаҕына бу ыйбыт бүтүөр дылы. Олох кыра кыра хаалбыт. Аҕыйах күн хаалбыт дии. Уонна бүтэһик ыйытыыны биэрэн кэһиэмди, олус диэн интириэһиргиибин. Ити Уһук Илиҥҥи ипотекаҕа булгуччу саҥа дьиэ буолуохтаах да? Например, туох диэн бар? Моногорода диэн бар, ха? Моногорода диэҥҥэ онно вторичный рынокка кини ылыан сөп. То есть физически киһиттэн ылыан сөп. Но Хомойуох иһин Дьокуускай куоракка инник табыллыбат. Олус үчүгэй махтал буоллун эйиэхэ. Күндү. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк сэтиҥ сырдыгынан сыдьаайыҥ, аламай күн сыламынан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа эпииргэ үлэтин ыыта турар 9 чааска диэри күндү көрөөччүлэрбит эһигини кытта студияҕа Аскалон Семенов уонна мин Нюргиана Александрова баарбыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытта бииргэ буолун, күҥҥүтүн олус үчүгэйдик саҕалаан диэммит этэбит. Бүгүн санатабыт, муус устар сүрбэ төрдүс күнэ, аан күнү бэнидиэнньик күн буолар, барыгытыгар үчүгэй таһаарыылаах ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Онтон таһырдьа олус диэн тыаллаах күн үүнэр диэн биһигини сэрэтэллэр. Онон кытаатаҥҥыт бэйэҕит таҥаскытын сапкытын көрүнүҥ, доруобуйаҕытын харыстаныҥ уонна бу түгэҥҥэ күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Күн-дьыл туругун сүрүн спонсора Уруу ювелирнай компания буолар. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 5 градус тымныы этэ, күнүһүн 4 градус сылаас. Илиниҥэр улуустарыгар 4 градус тымныы, 5 градус сылаас, соҕуруу улуустарга 10 градус тымныы, 1 градус сылаас, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 11 градус тымныы, 5 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 13 градус тымныы, 4 градус сылаас, арҕаа улуустарга 9 градус тымныы, 4 градус сылаас, Халыман дигир улуустарыгар 6, 2, Дьааҥыга 10 күнүһүн 3, хотугулуу арҕаа улуустарга 14 күнүһүн 10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 3 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 752 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Онтон тыал күүһүрэр кэмигэр бу көрдөрүү 10-тан 13 миэтэрэҕэ диэри тэҥнэһиэҕэ. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 3-4 градус сылаас буолуоҕа диэн тиэрдэллэр. Да, бу вообще нереальный буолбатах. Фантастика ди. Биһилэхпин ууллахпына параллельно вселеннайга тиийэр эбиппин. Бу мин холостой олоҕум. Били кыыс уола дуу, аҕата дуу миигин тэбиэлээн имитэ аҕай сылдьар эбит. Биһилэхпин хаһан да устубакка дьоллоохтук олорбутум быдан ордук диэн кэргэммин кууһан үчүгэй баады утуйан хаалбытым. Уруу ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит, Уруу ювелирнай компания аадырыһын санатабыт. Ол курдук кинилэр Туймаада Саха экспоцентр итиэннэ Ураса Мол атыы эргиэн дьиэтигэр бааллар уонна Лермонтов уулуссатын 37 Б нүөмэрдээх дьиэтигэр иккис этээһигэр бааллар. Онон эһиги күндү дьоҥҥутугар бэлэх оҥостон уоннаттан бу самаан сайыҥҥа ыһыахпытыгар бэлэмнэнэҥҥит бу курдук олус үчүгэй көмүс симэхтэри бэйэҕит атыылаһыахха тиэммит этэбит, сүбэлиибит. Уруттан киэргэниҥ, симэниҥ, онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннара. Үтө сарданан эги сахалыы соннор көрөҕүс студияға Алексей Семенов үлэлиибин. Правительство председателин бастыгы солбуйааччы Дмитрий Садовников ойуур баһарын утары суһал штаб мунньаҕын тэрийдэ. Онно иһитиннэрбиттэринэн республикаҕа уоту бохсууга 5 тыһыынчаттан тахса киһилээх бөлөх тэрилиннэ. Быйыл нэһилиэнньэлээх пууннары айылҕа содулуттан харыстыыр туһугар тыһыынчаттан тахса километр уһуннаах минерализованнай балаһаны оҥоруохтара. Маны сэргэ искусственнай ардаҕы ыҥырар үлэ салҕаныаҕа, сөмөлүөттэр ыамыйын бастакы дэкээдэтигэр үлэҕэ тахсан саҕалыахтара. Бу үлэҕэ анаан бюджеттан 80 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Дмитрий Садовников ойуур баһаардарын бохсууга республика бэлэм диэн иһитиннэрдэ. Ити эрээри муниципальнай тэриллиилэр, туһааннаах тэрилтэлэр наҕылыйбакка эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһалларыгар ыҥырда. Биһиги республикатын иккитэ икки бэрбиэркэни ааста. Бу МЧС өттүнэн уонна Министерство природных ресурсов Российской Федерации икки бэрбиэркэ түмүгүнэн республикабыт баһаарынай сезоҥҥа бэлэм диэн оценкаллыбыт. Ол иһин биһиги туох баар үлэбит инникитэ барыта бу ылбыт сыанабытын эппиэттиир гына үлэлээммит. Оннуттан маннык сорудааҕы биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич биһигин бүтэ турар, оннуттан биһиги кыаныахпыт диэн эрэнэбит. Демография национальнай бырайыагын көмөтүнэн чааһына уһуйааннарга саҥа миэстэлэри таһаараллар. Ол курдук бырайыак иитинэн чааһынай тэрилтэлэргэ уонна урбаанньыттарга федеральнай субсидияны көрөргө сүүмэрдиир куонкурус түмүктэннэ. Куонкурус түмүгүнэн Дьокуускай куорат 26 аччыгый уонна орто урбаанньыттара балтараа уонна балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах оҕолорго 300 эбии миэстэни таһаарарга 37 мөлүйүөн солкуобайы ылыахтара. Чааһынай уһуйааннар субсидияны туһаналларыгар биир условиянан төрөппүт төлөбүрэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай уһуйааннар муҥутуур үрдүк кээмэйдэриттэн улахан буолуо суохтаах. Эбии миэстэлэргэ судаарыстыбаннай чааһынай оҕо саадтарыгар уочаракка турар оҕолор хапсыахтарын сөп. Санатан эттэххэ, Саха Республикатыгар чааһынай уһуйааннарга субсидия көрүллүүтүн куонкуруһа номнуо төрдүс төгүлүн ыытыллар. Чааһынай уһуйааннар субсидиялаах миэстэлэргэ балтарааларыттан үстэригэр диэри саастаах 1345 оҕону эбии ылан судаарыстыбаттан 129 мөлүйүөн солкуобайы туһаннылар. Республика күнүн көрсө Аллараа Бэстээх Чурапчы Аллараа Бэстээх суолунан 206 нүөмэрдээх маршрут муус устар 26 күнтэн олохтонор. Күн ахсын үстүү рейс оҥоһуллуо диэн транспорт уонна суол хаһайыстыбатын министиэристибэтиттэн иһитиннэрэр. Былырыын Саха СССР сүүс сылыгар Ил Дархан Айсен Николаев сорудаҕынан Общественнай транспордарга саҥа программа оҥоһуллубута. Республика 100 саҥа автобустаммыта. Быйыл куорат таһыгар уонна оройуоннарга сылдьарга өссө 25 автобус ылыллара былааннанар. Бүгүҥҥү күҥҥэ Горнай, Нам, Хаҥалас улуустарыгар автобустар номнуо дьону таһаллар. Оттон республика күнүн көрсө аны Чурапчыларга автобус сырыыта саҕаланыа. Бастакы рейс сарсыарда 7 чаастан хоҥнор, иккис рейс алтаттан, онтон үһүс рейс киэһэ тоҕуска саҕаланар. Россельхознадзор инспектордара Саюри теплицаларыгар бортулаах үөнү-көйүүрү булар угаайылары ииттилэр. Барыта аҕыс устуканы ыйаатылар, ол иһигэр оҕурсу уктарыгар 100 квадратный метр иэннээх сиргэ бүөһүн угаайыны иилэн сибэккини сиир трипс диэн үөн баарын суоҕун быһаарыахтара. Онтон томаттарга соҕурууҥҥу моль ыспытын ыспатаҕын 205 квадратный метрэҕэ ыйаан билиэхтэрэ. Уопсайынан Россельхознадзор инспектордара республика хаһаайыстыбатын үүнээйилэригэр 600 угаайыны иилэн чинчийиэхтэрэ. Бу Сойуур теплицаларын карантиннай фитосанитарнай туругун кэтээн көрүү үлэтин ыыта сылдьабыт. Ол курдук уопсайа 30 тыһыынча кэриҥэ квадратный метр иэннээх 16 теплица көрүллэ сылдьар. Аҕыс устуукка феромоннай угаайылар турдулар, ону таһынан үс томат вирустарыгар пробалары ылыллыахтара. Бу угаайылар западный цветочный трипс уонна томатный моль диэн карантиннай объектары булууга ананаллар. Пробалар уонна угаайылар Иркутскайдааҕы областар икки ардынааҥы ветеринарнай лабораторияҕа экспертизаҕа ыытыллыахтара. Бу чааска сонуммут итинник салгыы саҕа көрдөрөһүннэр компания биэрилэрин саҥа күн ситэрэр. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук күн устатыгар биһиги ханаалбытыгар сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онто дьахас биирдии киһи хаҥа күнү көрсөн баран бу күҥҥэ миигин туох күүтэрий, тугу гынабыный диэн ыйытар буолуохтаах. Маныаха дьэ сулустарбыт, бэлиэлэрбит бүгүн тугу сүбэлииллэр эбитий көрүөххэ. Хой, дьону кытта элбэхтик алтыс, оччоҕуна эрэ дьоҕургун сайыннарар кыахтааххын. Барытын хорсуннук ылсан саҕалаа, бастакы ситиһии кэннэ саҥа саҕахтар арыллыахтара. Оҕус, үп-харчы өттүгэр кимтэн да тутулга суох буоларга дьулуһарга үчүгэй кэм. Өҥөнү оҥорор эйгэ атыы-эргиэн барыыһа аҕалыан сөп. Кыылы-сүөлү үүнээйини кытта бодьуустаһарга табыгастаах күн, тылгын-өскүн тутта-хапта сылдьаргын көрүн. Игирэлэр, сөбүлүүр тапсар дьоҥҥун кытта тиэтэйбэккэ олорон ирэ-хоро кэпсэтэргэ тоҕоостоох кэм. Соччо-бачча искэр киллэрбэт дьоҥҥун да кытта алтыһыы ситиһиилээх буолуоҕа, сыалгын-соруккун ситиһэргэр көмөлөһүөҕэ. Арак, бүгүн уһун айаҥҥа туруннаххына олоххор тосту уларыйыылары киллэриэххин сөп. Тулалыыр дьоҥҥор, эйгэҕэр саҥа истэр сонуннаргар болҕомтолоох буол. Хахай, идэҥ таһымын үрдэтэргэ үчүгэй түгэн көстүөҕэ. Биллэр-көстөр дьону кытары алтыһарга тоҕоостоох кэм. Туохха эрэ мунаардаххына эрэнэр дьоҥҥуттан, доҕотторгуттан сүбэ-ама көрдүүргүн кыбыстыма. Кыыс, саҥаны билэргэ-көрөргө харчыгын да, бириэмэҕин да харыстаама. Ол куоталаһааччыларгыттан чорбойоргор көмөлөһүөҕэ. Сэниэҕин халтайга барыаххын баҕарбат буоллаххына, чэпчэки суолу көрдөөмө. Ыйааһын. Туһата суох сэрэхтээх дьыалаттан туттун, билиини, көрүүнү хаҥатарга, философиянан, итэҕэл ньымаларынан дьарыктанарга тоҕоостоох кэм. Иллэҥ кэмҥэр сөбүлүүргүнэн дьарыктан. Скорпион. Үлэҕэр наһаа сылайар, илистэр буоллаххына үчүгэйдик сынньаныахха наада. Дьиэ-уот үлэтэ күүтүөн сөп. Бүгүн бэйэ иннинэ эрэ көрүнэргэ, бэйэ туһугар кыһалларга бэртээхэй күн. Охчут. Үлэ өттүгэр сайдарга саҥа саҕах арыллар, урукку сыалтан-соруктан аккаастан, саҥа сыаллары туруорар ордук буолуоҕа. Мунньуллубут дьыаланы үмүрүтэргэ үчүгэй күн. Чубуку. Салалтаны кытта алтыһарга, араас сибээстэргин туһанарга үчүгэй күн. Тулалыыр дьонуҥ интэриэстэрин эмиэ учуоттуур ордук, наадата суох уустуктар үөскүөхтэрин сөп. Күрүлгэн. Ким эрэ эйигин соруйан буккуйа сатыан сөп. Бүгүҥҥү күн тус сыһыаннары тургутан көрүөҕэ, онно бэлэм буолар ордук. Уустук сыаллары ситиһэргэ турун, үчүгэй түмүк өр күүттэриэ суоҕа. Балыктар, бүгүн кимниин да иирсибэт ордук. Чугас дьоҥҥун кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, сыаналаах малы атыылаһартан туттун. Сулустар сүбэлэрин иһиттибит, сулустарбытыгар махтанабыт. Онтон өкүндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн кыра уларыйыы киллэрдибит. Ол курдук биһиги бу билигин кэлэр сюжекка сүбэ-ама хомуйан кэллибит, онон дьэ тускутугар туһаныаххытын сөп бу бэйэҕит күҥҥүтүн хайдах өссө киэргэтиэхпитий сөбүй диэн биһиги билэбит, барыта бэйэбит илибитигэр буолар. Онон дьэ билигин тэттик сүбэлэргэ болҕойуохха. Таһырдьа сылыйан, хаар ууллан, тулабыт баллырҕаччы чалбах да бадараан, онно бии сылаас күммүт татыгыра ахсааннаах. Бу кэмҥэ хас биирдиибитигэр дьол битэмиинэ тиийбэт. Дьол битэмиинэ диэн тугуй? Ол аата харах үөрэ көрдөҕүнэ, ис санаа тупсуутун этэллэр. Бу маны ситиһэр туһуттан, бастакытынан дьиэ иһигэр куукунаҕытыттан саҕалаан утуйар хоскутугар тиийэ сырдык өҥнөрү киллэриҥ. Холобур, сырдык өҥнөөх түннүк, дьыбаан, олоппос сабыылара түннүккэ ууруллубут сибэкки буолуон сөп. Иккиһинэн, дьиэ иһигэр араас сыты таһаарыҥ. Маҕаһыыҥҥа көннөрү сыт таһаарар арыыттан саҕалаан чүмэчигэ, оннооҕор дьиэни ыраастыыр олохтоох отторго тиийэ атыыланаллар. Балары ылан уматыаххытын, туруоруоххутун сөп. Ордук апельсин, грейпфрут, мелисса барсаллар. Онтон утуйар хоско лаванда, розмарин табыгастаахтар. Бу хас күн ахсын ирдэнэр дьол битэмииннэрэ буолаллар. Маны таһынан дьахтар аймах улахан аҥаарын сибэкки үөрдэрин быһыытынан хаама таарыйа сибэкки атыылаһар маҕаһыыннарыгар киирэн хараххытын манньытан, санааҕытын көтөҕөн от-мас сытын ылан тахсын дииллэр. Кыаллар буоллаҕына атыылаһан дьиэҕэ куруук харах далыгар сылдьарын курдук уурдаххытына эмиэ бу олус туһалаах буолуоҕа диэн сүбэлииллэр. Дьэ бу курдук хас биирдиибитигэр наадалаах дьол битэмиинэ бу курдук буолаллар. Эһиги күҥҥүтүн бэйэҕит оҥостоҕут, онон дьол битэмиинин бу курдук туһанаҥҥыт, дьиэҕитин, уоккутун оннуттан тулалыыр эйгэҕитин араастаан киэргэтиэххитин, симиэххитин сөп. Онтон биһиги дьолбут битэмиинэ бу баар. Биһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания логотиба маны курдук өҥнөөх уонна биһиэхэ хас биирдии бэйэбитигэр үөрүүнү бэлэхтиир. Сааскы чаҕыл үтүө мааны сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ сандал сааспыт кэллэ диэн чуолкай этэр кыахтаахпыт. Сандал саас кэлбитин санатар ханнык көтөрү эһиги билэҕитий осколоҕу ханнык көтөрү билэҕиний сандал саас кэлбитин биллэрэр. Сандал саас бэлиэтэ биллэн турар туллук буллаҕа. Дьэ онтон саамай эрдэ көтөн кэлэр чыычаах механабар тураах буолу. Көтөр көтөрдөттөн биирдэстэрэ тураах буолуохтаах. Онтон дьэ Дьокуускай куораппыт олохтоохторо дьоммут сэргэбит саас кэлбитин биллэрэр көтөрү билэллэр эбит дуо? Сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Ханнык көтөр саха сиригэр бастакынан көтөн кэлэрий? Билбэтим. Ханнык көтөр билбэтим ээ. Билбэтим ээ. Моньон. Уонна? Чыычаах. Тураах. Элиэ калина, тураах калина. Тураах буолу. Холууп. Ээ! Туллук. Туллук тул. Туллук. Топ бодохта. Туллук бодохта. Туллук. Туллук. Туллук буллай. Туллук. Туллук бастыгынан кэлэр эбит. Кэлэр. Дьэ, үгүстэрэ билэллэр эбит дии туллук кэлэрин, онтон көтөрдөртөн аан бастакынан отто кыдьык тураах кэлэр буллаа дии, ол иһин үгүс көрөөччүлэрбит буккуйаннар эмиэ тураах диэн эмиэ этэллэр. Оннук. Дьоттон биһиги салгыы сюжетта көрүөххэ Ньурба улууһун Таркаайы нэһилиэгэр эдэр ветеринар Игнат Андреев үөрэҕин бүтэрээт тута төрөөбүт дойдутугар бүтэһик стипендиятынан Каза атыылаһан үлэлии кэлбит. Билигин Игнат бэйэтин хаһаайыстыбатыгар сүөһүлэрдээх, сылгылардаах, сибиинньэлээх, казалардаах, куурусалардаах, өссө тулаайах кулунчугу харайарын таһынан нэһилиэккэ сүүһүнэн дьиэ кыылын көрөр-истэр. Кыыллары таптыыр үлэтигэр бэриниилээх Игнат Андреев туһунан Лена Петрова бэлэмнээбит сюжетыгар көрүөххэ. Ол иһин ветеринар буллаҕым дьэ. Уонна олох баҕаран туран киирбит үөрэҕи, он тугайгын олоххо киллэрэн үлэлиир дьаҕан Таркайга оҕотор ветеринарбын. Оо, үспүт киирэп кытта киирэпкэ икки үлэһиттээхпит. Ону кытта биэспит. 941 ынах сүөһүнү кытта 205 харбыйах баар. 2018-ка били егыс хааны бүтэрбиппэр август ыйга бүтэһик туоҕум түспүтэ. Стипендия. Онон ылтым ити. Стипендиянан кызал. Бүтэһикпин били өйдүү ханны хиддем диэмин хиде ылбытым. Кус да иитте сылдьыбытым, перепелкаланан да сылдьыбытым. Олору сөбүлээбэтэҕим. Тоҕо? Кус сөбүл аһара хаҥата эбит. Перепелка буоллаҕына аһылыгын таппатыҥ даҕаны сымыттаабыт буолан хаалар. Биир Ыһымыт курсаны икки жыл буола буолалар ди. Аха, метр буоллаҕына холобура иккилииҥный өрүүллэр. Круглогодично сымыттаабаттар. Биир кырдьаҕас курсам 11 хаастаах дэ. Оттуйар олорор эбит. Олорор эбит, аа. Кууруссаларым бар, манна үөһэ олороллор. Манна уонна бу икки өттүгэр ынахтар, хазаалар диэн бар онно. Баайыллыбаттар казалар. Ох. Ты баайын туруох оннорун ол отдельно уйулаабытым. Уже били бэйэ-бэйэлэрин кытта сылдьыһа үөрэммиттэрэ. Куттамматтар гынан. Отто дьоннор дьэ туспа курятник тутан. Ну, метр урут уруккуттан бэйэбин өйдүөхпүттэн ыла маннык барыларын бииргэ. Пончик. Пончикка? Биле боско түҥэппит хибиннелер. Ага. Вот ыраас паҕай идиотой. Ага, бу уйалары нигин ыраастык хайыыт сута хатыыбыта. Хибинне, хибинне бу дааны бэһэт кирдээх буолуохтаах диэн бу бар ди. Это март ыйга диэри биир ыам үтүһэр. Уонна Төһөн иһэри эбиһи күннээҕэ алта киитэн бул. Аан бастаан кэдээтин кытта сөбүлү кыра оҕо курдук икки үстүү час болу болу кыра кырылынан аһаталлар эбит. Түүннэригин аһаппатах буллаам де. Ол иһин ыаджан қалбытын хата. Ветеринар эрэ хаһайыннаах буолан үтүөрбүтэ диибин аны. Хасыарда ынах үтэһэр, киэһэ каза үтэһэр. Онон үсүөдү буолуохтаах ба. Оччо ити кыылларың аһылыктарын бартынны бэйэҥ уйунан атылаһаҕын. Аха. Элбэх барар оҕолор. Ото хин хин барар кынан баран орскоттарын хабаллар. Хабаллар. Түбүле урут уруккуттан эбэһээт ор орускот онно биле сокот диэн аага үөрэммитим ол иһин. Кууруссыгын аажо орускотун хабар. Дьэ, олус диэн көхтөөх ыччаты көрөммүт биһиги олус диэн сүргэбит көтөҕүлүннэ, өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт Игнат Андреевка. Онтон дьэ наукаҕа бастакы хардыылар конференцияҕа кэнчээри ыччаттарбыт ситиһиилээхтик кытталлар. Маныаха Москубаҕа бу наукаҕа бастакы хардыылар конференция ыытылынна. Манна биһиги республикабытыттан 39 улуустан баран хас улууста кытыннылар этэй? 14 улуустан баран оҕолор ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Бүгүн биһиэхэ Усуйаана улууһун Николаев аатынан Силэннээх орто оскуолатын директорын үөрэх чааһыгар солбуйааччы химия уонна биология учуутала Галина Горохова ыалдьыттыыр. Итиэннэ бу оскуола эмиэ иитэр-үөрэтэр үлэҕэ солбуйааччы Жанна Степанова уонна кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ бу оскуолаҕа алтыс кылааска үөрэнэр Сайына Максимова ыалдьыттыыллар. Сайына бэйэтэ эбээн норуотун музыкальнай инструменын туһунан научнай үлэ чинчийии оҥорбута. Бүгүн дьэ бу туһунан кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Үтүө сырдына күндү. Үтүө сырдына күндү. ыалдьыттар дьэ ыраах сиртэн айан бөҕөтүн айаннаан биһиэхэ бүгүн устуудьуйабытыгар тиийэн кэллигит. Бастатан туран эһиэхэ махтал буоллун биһиэхэ ыалдьыттыыргытыгар. Онтон Усуйаана улууһа диэн кырдьык биир саамай уһук хоту сытар улууспут буолар уонна айылҕата даҕаны кэрэ. Уонна бу оскуолаҕыт тоҕуһун сылын былырыын бэлиэтээбит эбиккитчи. Оскуола үлэтин-хамнаһын бастаан сырдата түһүөххэ төһө хас оҕо үөрэнэрий, уопсайынан үөрэх хаачыстыбата хайдаҕый, баһаалыста. Биһиги оттон биһи оскуолабыт хас биирдии оскуола курдук киэҥ, дириҥ историялаах, кыратык бу историятын кэпсии түстэххэ, кини 1931 сыллаахха төрүттэммитэ. Бастакы учууталынан биһи оскуолабытыгар Уус Алдантан төрүттээх Слепцов Иннокентий Афанасьевич диэн киһи буолар. Ити этэн ааспыккытын курдук 2021 сыллаахха биһи оскуолабыт тоҕуһун сааһын туолбута. Оно бу тугунан ыарыннан хибээстээн, пандемиянан хибээстээн биһиги бу тоҕуһун сааспытын бу кыһын атырдьах ой ахсынньы ыйга бэлиэтээппит, улахан таһымнаахтык бэлиэтээппит. Ол курдук буоллаҕына оскуолабыт үлэтин туһунан сырдатар буоллахха, биһиги оскуолабытыгар хэттуон оҕо үөрэнэр. Хэттуон оҕо үөрэнэр. Сөп. Уоннаттан биһи оскуолабыт сүрүн уратыта диэн туохха хатар диир буоллаххытына, бу биллэн турар биһиги хоту улууспут, ол курдук биһиги дэриэбинэбит национальнай нэһилиэктэр ахсааннарыгар киирэ сылдьар. Ол курдук биһиги сүрүн уратыбыт диэн бу эбээн омук тылын, культуратын, олоҕун-дьаһаҕын үөрэтээһин буолар. Ол курдук бу өссө оскуолабыт биир үлэлиир чэрчитэ бу оҕолору чинчийэр үлэҕэ сыһыарааһын диэн. Ол туһунан Биһиги буоллаҕына бу чинчийэр үлэни алын класстартан хаҕылыыбыт. Алын класстартан саҕалаан бу оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы чинчийэр үлэннэн оҕолор дьарыгыраллар. Ол курдук биһи үөрэнээччилэрбит олох көхтөөх үөрэнээччилэр араас күрэхтэргэ, мероприятиеларга, конкурстарга ситиһиилээхтик кытталлар. Ол курдук бу чинчийэр үлэ хайдах хаҕаланар диир буоллахпытына биһиги алын класстартан саҕалаан бу араас юный исследователь Эникигэ хардыы, Северное сияние диэн араас научно-практическай конференцияларга биһи оҕолору кытыннарабыт. Ол курдук бу биһиги иккис сылбытын Москва куоракка тиэммит бу Первые шаги науки диэн всероссийскай конференцияҕа кыттар чиэскэ ырыттыбыт. Дьонтон бу оскуолаҕа эбээн тылын уонна культуратын сайыннара сайыннарар сыаллаах күүскэ үлэлиибит диэтигитчи бу туһунан сиһилии кэпсиэххэ эрэ. Сырдыннан онто бу туохпутар ол курдук эбээн норуотун культуратын иитэрбитигэр биһиэхэ буллаҕына сүрүн проект үлэлиир ХЭКУ диэн. Кини буллаҕына халайааччытынан үлэлиир Лебедева Екатерина Егоровна Российской Федерации иитии, үөрэҕирии өттүнэн бочуоттаах үлэһитэ. Оҕолор манна сиэри-туому, эбээн норуотун культуратын, олоҕун дьаһалтатын үөрэтэллэр, араас тэрээһиннэр, диктаннар, күрэхтэр буолаллар. Уонна бу билигин аҕыйах күнүнэн биһиэхэ оскуолабытыгар улахан проект буолаары турар. Эмнилды, икалды, хадьылды диэн кэлин ыллаан үҥкүлээҥ диэн дии. Ини буоллаҕына биһи биир дойдулаахтарбыт ааттарын сырдык кириэстэригэр аналлаах дии. Убайды балыс Иван Петрович Слепцов, Ике Уйбаан диэн, уонна Варвара Петровна Слепцова ааттарын сырдатар үлэбит буолар. Дьоттон Москваҕа хайдах баран кэллигити? Аха, Сайына үлэн туһунан кэпсээрэ туох чинчийиитин оҥордун бу музыкаль эбээн норуотун музыкальнай инструменынан үөрэтэҥҥин, ону чинчийэҥҥин туох оҥорбут эбиккин диэн научнай үлэ суруйбуккун. Ол үлэн туһунан сырдата. Пожалуйста. Ити туох диэн хайаабытым бу хайдах оҥорбуппун кэпсээбитим хайдах ити аҕыс час буһарбыппын хайаабытым ити хайдах тыаһырый Тыаһатан көрүөххэ да Ити таба туйаҕа да? Аха. Аха, от ити? Бу маны таба ити туйаҕынан аҕыс час буһарбытым. Бэйэн олох Антон миэхэ көмөлөспүттэрэ. Төрөппүттэрин онон салайааччын буоллаҕа дии. Уонна онтон куурдубуппут, ыраастаабыппыт. Уонна шуруповертунан эти дырка дырка оҥорбуппут. Төһө сэргээтилэр Москваҕа? Наһаа кыска саһойбут этилэр. Ону маннык Тыаһатан көрөн эппиккэ дылы хайаатахтара дии бэйэлэригэр хоту сир салгынын иҥэриннэхтэрэ дии. Оттон санаа даҕаны идея ыллахтара аҕай дии бу маннык оҥоһуктартан. Ити таба муоһа да? Таба муоһа да. Э, таба муоһа диэ. Олох эппиккэ дылы сэдэх материалтан оҥоһуллубут эбитчэ. Бу улахан бырайыагы бу кимнээх өйөөн маннык конференцияҕа кыттан кэллигит? Бу улахан бырайыага биһиэхэ күүс-көмө буолла. Үп-харчы өттүнэн хастаһылы баһа бииргэ үлэлэспит Ян Олова компания, кини халайааччыта Иван Иванович Захаров. Ону араас биһи идеяларбыты бартын өйөөн иһэллэр. Холобур буллаан сылтан сыл ыытыллар туохпутугар стипендияны биэрэллэр. Туохха учууталларга, оҕолорго, выпускниктарга ол курдук биһи марга махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Төрөппүттэр, оҕолор, учууталлар ааттарыттан. Улахан махтал буоллун бүгүн кэлэн ыалдьытаабыккытыгар өссө төгүл оҕолоргут маннык курдук ситиһиилэринэн үөрдэ турдуннар, усуйааналар өрүү үөһэ сылдьыҥ. Махтал буолун эһиэхэ. Күнүгүрээччилэр салгыы тохтобулга барабыт. Сонун салгыыбын. Күһүн оттук кэмигэр диэри икки подстанцияны үлэҕэ киллэриэхтэрэ. Майа Томмот икки подстанцияттан Россеть тэрилтэ сэтинньигэ диэри оҥоруоҕа. Сантабын бу кыһын Илин эҥэр улуустарыгар хаста даҕаны уот подстанциятыгар саахал тахсан ыксаллаах быһыы-майгы буола сылдьыбыта. Маны туоратар соруктаах, маны туоратар соруктаах мунньаҕа Россия энергетика министрэ Николай Шульгинов салайан ыытта. Онно вице-премьер Дмитрий Садовников кыттыын ылла. Саахал сүрүн төрүөтэ температура 60 градустан 25-кэ тиийэ халбаҥнаабытыгар станция муфтата тулуйбакка кээһинии тахсыбыта диэн бэлиэтиллэр. Билигин бу оборудованиены атыылаһыыга сакаас оҥоһулунна, онон үлэни сэтинньи ыйга түмүктүүр былааннаахтар. Киин куоракка акселерационнай өйөбүлү тэрийии, көрүү-истии уонна ситэрии сессията Саҥа кэмнэр күүстээх санаалара диэн бүтүн Россиятааҕы форум буолан ааста. Бу манна дойду үрдүнэн барар бырайыактары эмиэ көрөллөр, бастыҥнары быһаарар сыллааҕы форум буолар. Тэрээһин сүрүн соруга Россия суверенитетин бөҕөргөтүүгэ бастыҥ суолталаах көҕүлээһиннэри уонна бырайыактары олоххо киллэрии уонна өйөөһүн. Тустаах форум 2020 сылтан дойду президенин Владимир Путин көҕүлээһининэн ыытыллар. Суолталаах форуму Саха сирин стратегическай көҕүлээһиннэрин ааҕыныстыбата уонна ыччат министиэристибэтэ тэрийэр. Бу проекттар 2030 сылга дылы национальнай стратегияҕа киирэр. Российскай Федерация хайдах сайдыахтаах. Хаамы күстээх идеялар биһи таламмыт, биһи Ил Дархаммытыгар Айсен Сергеевич Николаевка көрдөрүөхтээхпит. Онтон ол идеялар Саха сирин уже улахан Российскай Федерация площадкатыгар бэйэбит республикабытын честь көмүскүүр. Госдума бэрэссэдээтэлэ Вячеслав Володин дистанционнай үөрэхтээн ураты балаһыанньаҕа эрэ ыытыллыахтааҕын бэлиэтээтэ. Тоҕо диэтэр, үөрэх хаачыстыбатыттан дойду инники сайдыыта тутулуктанар. Ханнык да түгэҥҥэ дьиэҕэ олорон үөрэҕи ылыы, оскуолаҕа бэриллэр билииттэн быдан итэҕэс диэн ыйда. Онон дистанционнай үөрэҕи халлаан олус тымныы буоллаҕына эбэтэр вируснай ыарыылары тарҕаппат туһуттан эрэ туһаныахха сөп диэн чопчулаата. Уус Алдан улууһун алта оскуолатыгар автобус итиэннэ «Газель» микроавтобус маркалаах массыыналар күлүүстэрин туттардылар. Улууска федеральнай программанан 2015 сылтан ыла опция 23 техниканы оскуолаларынан тарҕаттылар. Онтон саҥа кэлбит массыыналар Суотту, Майаҕас, Баатаҕай, Өспөх, Орто Эбэ, Хомустаах оскуолаларыгар тигистэ. Онон үөрэнээччилэр сайдар условияларын тэрийиигэ оскуолалар материальнай туруктара бөҕөргүүрүгэр маннык программа чахчы көмөтө улахан. Биһиги оскуолабытыгар билигин төрдүн алта оҕолоох олоробут. Нэһилиэк араас муннуктарыттан, куораттан, Нерюнгриттан, Намтан оҕолор үөрэнэллэр. Ол иһигин бу массыына биһиэхэ саамай наадалаах буолар. Оҕолорбутун таһарбытыгар, ону тэҥэттэн бэйэбит улуус кииниттэн тэйиччи турар буоларбытынан, аспытын үөрбүтүн тэһин биир массыынабытынан таһар буоллахпыт дии. Базик онтон үчүгэйдик идэ сатаан үүйэлээх бауллай. Кайдык наһаа геняйдаабыт наһаа күүскэ ноҕурусталаабатаххына үйэлээх бауллай. Республикаҕа бу сайын 521 лааҕыр арыллан, 405 тыһыынча оҕо сылдьыаҕа. Артек, Орленок курдук улахан лааҕырдарга балтараа тыһыынча үөрэнээччи барыахтаах. Ол иһиттэн хоту улуустартан 300 оҕо босхо путевканнан сынньаныаҕа. Аны туран, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолорун сынньатаары олохтоох дьаһалталар 7 мөлүйүөнү тыырдылар. Онтон Сосновай бор киин оҕо, ыччат Россиятааҕы хамсааны тирэх киининэн ааттанна. Ону тэҥэ Кэскил, Связист лааҕырдар холбоһон, балтараа тыһыынча оҕо түөрт сиргэ түһэн күөх сайын атаарыаҕа. Ыам ыйын 30 күнүттэн Содружество Орлят диэн начальный класс оҕолоругар аналлаах смена саҕаланыаҕа. Сайын устата уопсай түөрт смена буолар. Артек улахан международный лааҕыр 100 сылыгар аналлаах биһиги биир интэриэһинэй сменаны ыытаары олоробут. Уонна Время первых диэн бу профильный сменаларбыт темалара, хайысхалара барыта саҥардыллан, холобур, уже атын интэриэһинэй программалары бэлэмнээн олоробут сайыҥҥы кэмҥэ. Сарсыардааҥҥы сонуммут итинник ситиһиилээх баҕарабын. Көрсөххө диэри. Бренд Хотой выпускает национальную стилизованную одежду, а также повседневную одежду с национальным колоритом, создаваемая дизайнером Ольгой Неустроевой. Магазин представлен в онлайн-формате, а также по адресу 50 лет Советской Армии 3 в цеху Хотой. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит эһиги Хотой бренд маҕаһыынынтан бу курдук олус үчүгэй сахалыы таҥастары ылыаххытын сөп. Бүгүн биһиги кинилэр өйөөннөр маннык сахалыы таннан симэнэн турабыт. Итиэннэ Итиэннэ уруу ювелирнай хампаанньа киэргэллэрин кэтэн турабыт. Үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс, араас дьэрэкээн таастарынан симэммит күндү бэлэхтэри эһиги урууттан булуоххут. Аадырыстарын сурунан кэбиһиҥ. Туймаада Саха экспоцентр Ураса Мол аты-эргиэн кииннэригэр уонна Лермонтов уулуссатын 37 Б дьиэтин иккис этээһигэр бааллар. Уруу ювелирнай компания дьиэ кэргэн урууттан саҕаланар. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит сотору чээл күөххэ үктэниэхпит, ыһыахпыт буолуоҕа, онуоха эһиги эрдэттэн бэлэмнэниҥҥит, бу курдук сахалыы таҥаскытын, оннуттан симэххитин атыылаһа турун диэммит сүбэлиибит. Онтон биһиги салҕыы туһалаах сүбэлэри истиэххэ, ол курдук кистэл буолбатах, хас биирдии оҕо кыра эрдэҕиттэн тылын сайдыыта олус олус мөлтөх буолуон сөп. Ити оҕолорго ыр ыл дорҕоону кыайан саҥарбат буолаллар. Холобура, ол онну төрөппүт олус үчүгэйдик дьарыктаатаҕына, бу ыр ыл онтон онтон да атын дорҕооннору саҥарыан сөп. Онон дьэ ханнык дьарыктар бу оҕоҕо көмөлөһөллөрүй? Онон билигин салҕыы төрөппүккэ сүбэ рубрикаҕа болҕойуҥ. Үтүө сарданнан, бүгүн мин кырачаан көмөлөһөөччүбүн кытта чаҕыллыын, ыр дорҕоону хайдах сөпкө туруоруохха сөбүн дьиэҕитигэр кыракый сүбэ көрдөрүөхпүт. Аха, бастатан туран биһи ыр дорҕоон туруорарбытыгар тыл, тылбытын эрчийэбит. Ол тылбытын эрчийэрбитигэр биһиги тылчаан оонньууларын оҥоробут дии. Аха, бастакы тылчаан оонньуубут маляр диэн буолар. Сэ? Аха, маля айахпытын атабыт. Айаххын ат. Аха, а. Тылбыт үөһээ көтөҕүллэр. Уонна үөһээ э маннык иннигэр, кэннигэр илдьэбит. Во. Маладьыас, сөп. Салгыы тииспитин сууйабыт. Эмиэ үөрэбит, айахпыт аһаҕас, тылбытын тылбытынан тииспитин сууйабыт. Аха, таһыгар сууйабыт. Аллараа өттүн сууйабыт, иһинэн эмиэ сууйуохпутун сөп. Хаачыл диэн буолар сөп. Ону биһи тылбытын таһаарабыт таска. Үөһээ, аллара, үөһээ, аллара, молодец, үөһээ, аллара. Айахпыт иһигэр эмиэ оҥоробут. Үөһээ, аллара, молодец, үөһээ, аллара, үөһээ, аллара, үөһээ, аллара. Уонна бүтэһикпит буоллаана барабан диэн буолар. Барабаммытын биһиги д, д, д диэн дорҕоону этэбит. Чолкайдык үөһээ, тылбыт үөһээ тахсар. Д, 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 д. Инник гына турдаҕына, инник д дорҕоону этэ турдаҕына биһиги маннык простой ватной палочканан туруорабыт сэ д д д. Бу инник гыннахха биһиэхэ ыр дорҕооммут тахсан кэлиэхтээх. Д-дыттан дра диэҥҥэ барабыт. Дра диэн. Дра ыллахпына инники. Во, инник курдук. Вонник курдук биһи ырдорҕооммутун дьиэҕитигэр бээҕит палочканнан эбэтэр лосканнан да буоллун оҥоруоххутун сөп. Дьэ, олус диэн туһалаах сүбэлэри көрдүбүт. Маннык курдук сүбэлэри тускутугар туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Дьэттэн биһиги салгыы эмиэ сюжетта көрүөххэ Чурапчы улууһун Мугудай нэһилиэгин Сайдыына диэн ааттаах дьахтар сүбэтин уопсастыбаннай түмсүүтүн уонна Гаврил Скрябин аатынан Эйгэ норуот айымньытын дьиэтин көҕүлээһиннэринэн уран тарбахтаах Марфа Сивцева уонна кини кыыһа Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун маастара Анна Корякина сырдык ааттарын үйэтитэн үһүс төгүлүн Иис умсулҕана өрөспүүбүлүкэтээҕи истэҥнэннэр күрэстэрэ буолан ааста. Салҕыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Манна ыаллыы сытар Таатта, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас улуустарыттан уонна Чурапчы нэһилиэгиттэн барыта 12 кыттааччы муһунна. Иистэнньэҥнэр ансаамбыл чилиэттэригэр анаан Мугудай орто оскуолатыгар технология учууталынан үлэлиир Оксана Жиргина эскиһинэн сахалыы этно-жакет тиктилэр. Бары бэйэ-бэйэбитин кытта билсэммит, кэпсэтэ-кэпсэтэ аҕай олоробут. Бэйэм буоллаҕым Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр продавеһынан үлэлиибин уонна онтон олохтоох дьаһалта туоҕун нэһилиэнньэбит депутатынан үлэлиибин. Бэйэм оттон маннык кыралаан истэнэбин заказка. Төрдүбэр буоллаҕына бааллар. Эбээ, урут эбээбит эмиэ туоһунан иистэнэр, бэйэтэ иистэннэн этэ. Горнай оройуонугар. Оннуттан төрүттэрбитигэр истэнэр дьоннор, уус дьоннор бааллар. Бу күрэх Мугудан нэһилиэгин дьаһалтатын испэсэлииһэ Наталья Попова 2019 сыллаахха оҥорбут бырайыага буолар. Оччоттон түөрт сыл устата бырайыак сайдан, тэнийэн, элбэх уран тарбахтаахтары муспут. Биһи Аннабыт үлэтэ олус элбэх кырыһыабай оҕуруоларынан тикпит маны дьон эдэр ыччат көрөн өссө маннык тиктиннэр Өссө кэнэҕэс күчүө маастардар өссө таҕыстыннар диэммит бу маннык конкурс оҥоробут. Онтубутугар бу иис конкурсун туһанаммыт бэйэбит үҥкүү таҥаһа тиктэрэ эрэбит. Былырыын буоллаҕына фольклорга кыттар кыргыттарга халадай платье тиктэрбиппит. Ол курдук туора туһалааҕы оҥотторон манна биһи иистэнньэҥнэрбит бэйэлэрин бэхтэрин хааллараллар. Үөрүүлээх күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн Мугудай орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ бэйэлэрэ толкуйдаан, оҥорон, иистэнэн таһаарбыт аныгылыы моһуоннаах таҥастары киэҥ эйгэҕэ көрдөрдүлэр. Бу мин уонна миигин кытта бииргэ үлэлиир коллегам Оксана Накентьевна Ушницкая билин кини бу иис күрэҕэр кытта сылдьар. Буоламмыт оҕолору түмэммит, Талааннаах оҕолору түмэммит кружок курдук үлэлэппиппит. Барыта икки өттүнэн кэтиллэр таҥас. Устан баран төһө баҕар тиэрэ-тиэрэ кэтиэххэ сөп диэбит курдук. Дьүһүнэ уларыйар, уна иһэ барыта бу маннык Ксюша бэйэтин илиитинэн уруһуйдаабыт уруһуйдара, оҥорбут эскизтара барыта бу оҕо киэнэ буолар. Кылаан бириис үрдүк аатын Чурапчыттан Туллукчаан уһуйаан исписэлииһэ Ольга Тишковская ылла уонна иистэнэр массыынанан наҕараадаланна. Маны тэҥэ күрэх бары кыттааччыларыгар анал бириистэри туттардылар. Бэйэм буллаҕына уопсайынан сахалыы таҥастары тигэбин, халадаайдары, хаһыаччыктары сахалыынан барбытым. Ону бу сүрдээх интэриэһинэй баай конкурс дии санаатым. Кылгас бириэмэ иһигэр бэлэм таҥаһы тигэн таһаарыахтааххын. Ону бэйэм туспунан кэпсиир буоллахха, кыра эрдэхпиттэн истинэбин. Ол курдук республиканский технология олимпиадатын кыайыылаахтарабын, хас да төгүллээх. Онтон то иистэммитим уончака сыл буолла. Бу курдук саха төрүт үгэһин иис кэрэ балаҥын бырайыага өссө да сайда чэчирии турдун. Яна Седалищева, Самсон Саввин, Саҥа күн, Чурапчы, Мугудай. Чурапчыларга махтал буоллун, дьэ истэнньэҥнэр күрэхтэрэ олус таһаарыылаахтык буолан ааспытыттан биһиги көрөммүт, үөрдүбүт, астынныбыт. Биһиги WhatsApp нүөмэрдээхпит, онно сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин ыыта суруйа олорорун күндү көрөөччүлэрбит билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Сааскы чаҕыл күнүнэн үтүө аламай сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу соторутааҕыта Сандал саас бырайыак чэрчитинэн биһиги биир идэлээхтэрбит өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыгар сырыттылар. Биһиги быһа эпииринэн олус элбэхтэ быһа холбонууга тахсыбыппыт. Мантан инньэ сюжеттары көрүөхпүт, олоҕу-дьаһы билсиэхпит. Онтон Алдан улууһун Угаян нэһилиэгэр биһиги биир идэлээхтэрбит бара сырыттылар уонна ол сырыыны, дьону-сэргэни кытта алтыһыыны, сэһэргэһиини, кэпсэтиини биһиги биир идэлээхпит Ньукулай Сүөдэрэп билиһиннэрэр. Дьокуускайтан 500-тэн тахса километр ыраахтаах айаҥҥа Алдан улууһугар туруннубут. Хатыстыыр уонна Угаян ардыгар суолга Алдан өрүһү туораатыбыт уонна бу айаннаан иһэн болҕомтону тардар үрдүк хайаны көрөн сөхтүбүт. Номох этэринэн былыр Даайа диэн кэрэ куо олорон ааспыт. Таптыыр киһитин көрсөөрү, бу хайаҕа тахсан Чууран трассатынан айаннаан иһэрэ буолуо диэн кэтиир үһү. Киһитэ сылга биирдэ эрэ айанныыр эбит. Онон Дария хайата диэн ааты иҥэрбиттэр. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, Алдан Угаяныттан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Манна олорор дьон-сэргэ олоҕун-дьаһаҕын туһунан эһиэхэ билигин сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Эбэҥки норуотун итэҕэлинэн биһиги манна кытыан маһынан куруобутун унаарытан чычыпсааммыт аннынан эһигитини сиэри-туому ыраастаныы сиэрин-туомун ааһаргытыгар көрдөһөбүт. Угаян сиргэр үктэнээппитин кытта олохтоохтор ыалдьыттарын биһигини алгыс сиэрин-туомун тутуһан ыраастаан, таба этинэн, лэппиэскэнэн күндүлээн көрүстүлэр. Ууга диэн эбэҥки тылыттан таһаҕас диэн тылбаастанар. Былыр Алдан өрүһүнэн таһаҕас тиийэн иһэн бу билигин дэриэбинэ турар сирин тохтуур сир оҥостоллор эбит. Отобу Угаян төрүттэммитэ 1936 сыллаахха төрүттэммитэ эһэп. Ону буоллаҕына бу дьиэлэр 1924 сыллаахтар. Ол аата манна Бу Угаян бөһүөлэк төрүттэниэн иннинэ бу дьиэлэр өссө да турбуттар эбит. Уопсайа түөрт бу курдук урукку дьиэ баар. Угаян Бөллөөт эбэҥки национальнай нэһилиэгэр киирэр. Урут киинэ хаппырыыстаах эбит. Ыраах тайҕаҕа турар буолан кэлин Угаяны оҥорбуттар. Онтон аҕыйах сыллааҕыта Алдантан чугас диэн хатыстыыр киин буолбут. Билиҥҥи туругунан манна Угаяҥҥа үс сүүсчэкэ киһи олорор. Балыыһа дьиэтэ тутуллубута турар билигин хаҥа. Оҕонньор площадката оҥоһулунна былырын сайын. Ити музей киирдэ, стеллабыт оҥоһулунна. Өссө даҕаны иннопочистительнай уурастыыр фильтр туруордулар. Водопровод билигин кэлиэҕэ. Күүтүүлээх ыалдьыттар буолан далбар үрдүгэр сырыттыбыт. Дьэ кырдьык, истиҥ, ыраас санаалаах дьон-сэргэ эйгэтигэр сылдьан олус үчүгэй сырыы буолла. Үөрэ-көтө материал бөҕөтө уһуллубут, угайан олохтоохторун, нэһилиэккэ үлэ-хамнас хайдах барарын туһунан инники таһаарыыларга өссө да көтүппэккэ көрүҥ. Алдан Угайаанын дьонугар-сэргэтигэр итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу өссө биир ураты хаһан даҕаны хатыламмат күммүтүн, бу сарсыардабытын биһиги ырыанан саҕалыаххайыҥ. Уххан тылларыгар, өркөн мелодиятыгар Абылаҥ кыыһа диэн ааттаах ырыаны истиэххэ Нина Захарова, Лена Кучарова толорууларыгар. Аттыгар буолан, ейинен толан, иирэххэр иҥмитим, саҕыллар санааҕар сайан киирэммин, салҕанар этим. Куруспун куһар, уйаҥ сүрэхэр угуттана улбутум, айар дьоллоох Музыканан арчыламмытын Айбытым аннабыт Аяр абылаҥ кыыһа Кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны Айбытым аннабыт Аяр абылаҥ кыыһа Кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны Холку хонньугар хомолто санаабын Хото хоһуйбутум Хомуһум долоҕойгор хоһуммун булан Хорсуммун сиппитим Киэн киэлигэр кэскили көрсөммүн Киэргэтэ кэпсээбитим Сирдээҕи олохпор сирдэрбит бэйэккэн Силигири сиппитим Айбытым аннабыт Аяр абылаҥ кыыһа Кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны Айбытым аннабыт Аяр абылаҥ кыыһа Кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны, кэрэҕин даҕаны Абылаҥ кыыһа аналын сыыһа Аяр хомуһум астыккын даҕаны астыккын даҕаны Абылаҥ кыыһа аналым сыыһа Аяр хомуһум астыккын даҕаны астыккын даҕаны Астыккын даҕаны Браво! Оһуобай дии. Аты күндү көрөөччүлэрбит бу күннэргэ биһиги ханаалбытыгар тохсус төгүлүн эн сулускун ырыа күрэһэ буолан түмүктэннэ. Онутун биһиэхэ бу күрэх кыайыылаахтара кэлэннэр олус үчүгэйдик ырыаларын бэлэхтээтилэр. Лена Кучарова, Нина Захарова сүтүгүлүбүт сыһынаныахха хайдахтаах курдук кэрэ куоластаах биһиги кыргыттарбыт бүгүҥҥү сырдабытын киэргэттилэр. Өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун кыайыыгытынан кыргыттар. Үтүө сарсыарданнан бүгүн биһиги ыҥырыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтал. Дьаттан бастатан туран бу ыйытар ыйытыы маннык курдук буолар. Төһө тыҥааһыннаах киирсии буолан ааста, эһиги бэйэҕэ көрүүгүтүнэн төһө күүстээх этилэр атын кыттааччылар? Бастатан туран барыгытар үтүө сарсыарданан ыҥырбытыккытын иһин махтал. Күрэх туһунан эттэххэ, оттон ыарахан этэ. Тыҥааһыннаах, участниктар им бары наһаа күүстээхтэр, бары бэлэмнээхтэр. Онон кытта биһи эмиэ чугаатык кытынныбыт. Антон бу дии күрэххэ, бырайыакка кыттар санаа хайдах кэлбитэй? Хайдах киирсиэххэ, манна киирэн иккиэн дуэт буолуохха диэн санааттан санаа ылаҥҥыт кытынныгытый? Барыгытыгар үтүө сарда буолуохтун. Аҕардаҕыт иһин улахан махтал. Биһиги буллаҕына Ниналыын уруккуттан бииргэ ыллыыбыт, биир студияҕа дьарыктаммыппыт. Екатерина, Алексей Егоровтар Сэргэлээх сулустара диэн студияларыгар дьарыктаммыппыт. Онно буллаҕына оттон Отчетнай концерттарбытыгар эрин бу өркөн ырыатын, бу абылаҥ кыһын ырыатын ыллыыр этибит. Онна доҕотторбут этэннэр бу олох аҕыйах күн хаалбытын кэнниттэн хайаапка биэрэммит кыттыахха диэн санаммыт. Эһиги бэйэҕит оччоҕуна бу Екатерина уонна Алексей Дьөгүөрэптэр оҕолоро буоллаххыт дии кинилэргэ дьарыктаммыт. Оннуттан эрдэттэн ти дуэт быһыытынан ыллаабыт эбиккит дии. Онтон ити ырыаҕытын ааспыкка ти финалга субуотаҕа көрбүтүм ээмин. Ол онно ти эмиэ өркөн хоруйбут этэ дии ырыаҕытын. Итиннэ бу олус аҕыйах бириэмэһигэр хоруллар дуу биитэр эрдэттэн ити ырыаны ылыахтаах биэрэллэр быһылаабыта. Оннук этэ. Онтон өркөннү көрдөспүппүт, ону олох начаас түргэн баайтык үчүгэй баай ырыа хоруйан биэрбитэ, киниэхэ олох махталбыт муҥура суох. Онно туох финалга ыллыырбытыгар тыыннаах доҕуһуолунан барбыт, дьарааһын этэ, гитариспыт. Ол киниэхэ эмиэ улахан махтал, наһаа үчүгэйдик биһитини кытта дьарыктанан, бэйэтигэр ыҥыран студиятыгар чөбаайтык бэлэмнэммиппит. Ол эмиэ олох ураты алгыны биэрбит эти, ураты эйгэҕэ киллэрэн кэбиспит этэ, тыыннаах дорҕоон уонна дьарааһын бу Герасим Павлов дорҕоон дойду халайааччыта кинилиин ыллыыр чиэс бочуот буоллаҕа дии. Кини эһиэхэ доҕоллуура. Уоннаттан эһиги саҥа ырыаҕытын ааспыкка истэн баран эмиэ хайдаҕара. Кини дьүүллүүр сүбэми маны кини чөбатык бэлэтээбитэ дии. Эһиги дуэт буолан ыллыыргытыгар бэйэҕитин ситэрэн биэрэҕит. Ким даҕаны, кими даҕаны баһылаабат диэн үчүгэй баатык бэлиэтээбиттэрэ. Итини хайдах эһиги табаҕытый? Тон мин былаана Амма улууһун Алгыстаах Абаҕа нэһилиэгиттэн сылдьабын. Мин тон оҕордахпыттан, бэйэбин өйдүөхпүттэн ыллыыбын. Тон детсадка игин ыллыыр этим, онтон былаана школаҕа тахсан бараммын оҕо вокальнай ансамблыгар Кустук диэн ансамблга сылдьыбытым. Салайааччым Галина Прокопьевна Петрова. Онно оскуоланы бүтэриэхпэр дылы киниэхэ дьарыктаммытым. Киниэхэ улахан аҕардабын тириэрдэбин. Онно буллаан оттон бу студиону кэлэн баран бу Эргэлээх сулустары студияҕа эмиэ дьарыктаан куоласпытын үчүгэй туруоран хастааны куоласка араараммыт ыллыыр этибит. Ол иһин былаанатын профессионально идэтийэн үөрэммэтэхпит. Ол да буоллар аһааты маннык ырыабытын бырахпаккабыт билиин даҕаны үлэбит быыһыгар ыллыы сылдьабыт. Эһиги олох атын идэлээх дьоннор буоллаххыт. Мин билэрбин эн архитекторгын, онтон эн филологическай үөрэхтээххин. Тыл үөрэхтээхпин. Оскуолаҕа үллэритим, билиим буллаана эбии үөрэхтээһиҥҥэ парк будущих поколений. Дьолук хайаан даҕаны эһигини дуэт быһыытынан салгыы эмиэ көрүөхпүтүн баҕарабыт. Өссө даҕаны былааннар бааллар да ырыа игин таһаарар былааннааххыт. Бар бу. Билигин уже улаханнык үлэлиирбит буолуо. Хаҥа ырыабытын записьтаан, фонограмматын оҥотторо, онигин күүстээх үлэ ыытаар ыйдабыт. Диэтинник санааттан бу күрэх киниттэн, бу бырайыак киниттэн кэллэҕэ дии. Бу бырайыак оччотугар эһиэхэ тугу биэрдэний? Туох санааҕа кэллигитий? Бүгүн бу биэриигэ кэлэн олороҥҥут. Холобура бу бырайыак иннинэ туох аналааҕа тиитий? Онто бу эн сулускун кэнниттэн олох эппиккэ уларыйыы бардаҕа диэн биир. Аха, оннук. Тон наһаа үчүгэй биэрии. Тэрийээччилэргэ улахан махтал буолуохтун, НВК үлэһиттэригэр улахан махтал буолуохтун. Оннооттон бу элбэх-элбэх паараттан биһигини оттон дьүүллүүр сүбэ көрөн оттон кыайыылаах оҥорбуттарыгар улахан махтал буолуохтун. Уонна оттон үгүс улахан опыт ыллыбыт. Наһаа үчүгэй түгэннэри ыллыбыт. Таманнык атын участниктары кытта алтыһан, нэгин улахан опыт бэрсиһэн чөбаатык кытыннар. Дии кыргыттарга өссө биирдэ кыайыгытынан эҕэрдэ уонна инникитин даҕаны ырыаҕытын бырахпаккаҕыт дьарыктана сылдьаргытыгар баҕарабыт. Улахан махтал. Өрүү маннык сырдыгынан сыдьаайа сылдьыҥ, өссө даҕаны көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, онтон бу түгэҥҥэ саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын түмүктүүбүт. Эһигини кытта бииргэ буолубут ыытааччылар Нюрган Александрова, Скаллон Семенов. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах буоллун. Көрсүөххэ диэри.